Ia, o le alofa o le Atua, e le matalatalaina lava lea. Ua a manatu i lou fita ma lou gapatia ma lou lailoa i le vaiaso ua mavae, i ou lava tiute ma ou faiva sa feagai ai, tatou uma lava. O se mea lava tatou te ofo ai. Aua e ui ina ogotia o tatou loto ma tino, e apoia gofie i faaosoosoga o le au o vaivai. E faatosotosogata ai foi ma faatutugata i tatou. A o le finagalo paia ia o le Atua e na te aumaia ana meaalofa e na te le uunaia malosi ai i tatou, ae o lana fesoasoani e faamafanafana mai ia i tatou. Le la ua tatou i ai i le amataga foi o faiva ma feau o lenei vaiaso, tatou tu la ma tilotilo i le vaiaso ua mavae atu. E o se mea lava e ofo ai. Aua e le gata la i lo tatou lailoa i o tatou lava tino e i le poia i le au o vaivai ona o le mamafa o feau ma galuega. Ae le taumateina lava le afaina ai o tatou loto ma o tatou mafaufau i toatugā o masani i u taafale e felelei solo, e le petia ai lava o tatou faamoemoe. Ae tatou mapu ane ai o tatou lava pausisi paganoa na o i tatou ma o tatou mafaufau atili i ai. Afai na o tatou manumalo ai, o lagona la na e vave lava ona matafi ese le vaivai o le loto e augatā, le tigagā o tino i mea sa ogotia i feau o mavae, ia ae faatupuina le olioli fou i totonu ia i tatou. Tatou te tulimataia ai pea le alofa o le Atua e tatou te punouai ai i le lumanai i se alafua matagofie e aumai e le Atua i o tatou ola. Ia, e ese le manaia o na manatu pe a o tatou manino lelei i ai le alofa o le Atua. Le tio foi fai mai, e lelei le Atua. O le a la tatou tali ai? O taimi uma. Ioe, se le matagofie. E pei e avea ma upu ma vaega e le amanaia e nisi tagata e ula'i ai. Ae a tatou manatu lava i upu lava ia, e lelei le Atua. Ioe, e leaga e le o se Atua leaga le tatou Atua. Tuu atu loa la i ai ma le tali i taimi uma. Taimi tatou te pagatia ai, taimi tatou te e tauau ai ina mate lo tatou faatuatua ma lo tatou faamoemoe, ua mamafa tele a tatou avega. Ae a o tatou manino lava ona ma sao la tatou filifili, na tatou vaai loa lea i lena tali, e ese le manaia, aua e lelei lava le Atua. Ava la se tatou faafetai i lo tatou Atua e lelei, lo tatou Atua alofa. Aua ua tauau foi ina maea itula galulue o lenei aso. Le aso amata o feau, e ui lava ona o le aso lona lua o le vaiaso, ia a o le amataga o aso e galulue ai. Aua e ono lava aso tatou te galulue ai, e pei ona aoaoina ai tatou i ana Tulafono. Ave la se tatou faamua ma se tatou faasagi ia te ia, ia ma se i o tatou vivii ai pea ia te ia, aua o ia o le Atua lelei. Se viiga o le Atua tatou te tapuai ai i lenei afiafi. Ei o le ua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua paia e. Matou atu lava i le migao i luma o lau afio, se i o matou momoli atu o matou manatu, ina ia e faafofogaina pea la matou faafetai. Auā ua le aunoa lava ona e alofa pea iā i matou o lau fanau. Ua matou faafetai le Tama e, ona o lau meaalofa na ala mai ia Iesu Keriso. Meaalofa lea ua manino ai i matou i le anoanoa'i o lou alofa faavalea i le tagata na e fai. Matou te agasala, matou te faalogogatā aua e soli au Tulafono. Ae ua aoaoina i matou i le maliu o Keriso. O le mea lea e vivii ai le Aleluia o matou loto, auā ua mautinoa se Tama lava ina alofa o lau afio. Ua matou tauatuaina lau afio. Auā o le mea moni, e ui lava ina anoanoa'i atuavale ma atuaese matou te faalogo i ai i o matou ola, a ua leai lava se isi Atua e tusa ma lau afio, ua aoaoina i matou i mea uma na e fai. E oo foi i lou lava faatusa paia le Alii e, ua tatala le tofa i lau afio, ma ua e faia ai i matou o tagata ma avea ma palealii o au galuega mamana. E te alofa faatamā, e paū le alofa lea. Auā e te lē finagalo ina ia sesē ni ala matou te uia, a ia o matou usiusitaʻi atu i lou alofa faatamā lea. O le mea moni lava foi e iā te oe le alofa ma le lagona faatinā, e mutimuti vale ai lou alofa, ma e faagalogaloina leaga o i matou o le fanau. Ma ua e apoapoina atu i matou i le alofa lea o lau afio, e ala iā Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Faafetai. Matou maua le mafanafana le Alii e, matou maua le loto tetele, e matou te faamalolosi ai pea, ina ia o matou aogā mo oe le Alii e. E faamagalo i matou ina ua o matou faalogogatā pea, ma o matou faalogo ma mulimuli atu i Atua ese o matou lava ola taitoatasi. Le Atua faamolemole, alofa mai ma ia e faamagalo i matou. Laveai i matou i ni manatunatuga leaga, e le viia ai lau afio. Pe afai matou te lolo i ai, ona le tauamiotonu ai lea o i matou i le silafaga a oe lo matou Atua. Laveai i matou mai faanoanoaga, a o matou faanoanoa, ia aua ne i goto ai lo matou faatuatua atu i lau afio. A ia o matou faanoanoa ma le manino, o lo o iā te oe ala matou te mafanafana ai. Sesē ma leaga ua o matou aleu ai iā te oe le Atua, faamagalo i matou. A ia e mafutaina o la matou mafutaga aemaise o la matou auaunaga i lenei aso. Aumaia au meaalofa o manatu ma upu, aemaise o lou filemu le Alii e, e toamalie ai o matou lagona. Tatalo lea ma le olega, ala atu iā Iesu le Alii ma lo matou Faaola. Viia ai pea lau afio le Tama e nei e oo i le faavavau. Amene. Aua e te maliu ese lou faaola e, Ia talia lau tagi. Iesu faafofoga mai, ia talia lau sagi, laveai. Ia, o le viiga lena o lo tatou Atua, e pei ona o tatou osiosi ai pea la tatou taulaga faafetai ia te ia e le aunoa i le aso ma le aso, tatou te mafuta ai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia lea ua amataina foi le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga i lenei taeao. Aemaise o lenei aso ma lenei vaiaso ua faasavalia, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Paia o Samoa o lo o salalau ma nopiai i atunuu eseese o le lalolagi. Oo atu i ai le malosi o la matou auaunaga nei. Ia matou te faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. A fua mai lava i auauna totofi a le Atua, i faitaulaga, fatafaitaulaga eseese, so o se ekalesia, o lo o tapuai ai o tatou tagata i lo tatou Atua i lagi, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Outou lava ma lo outou tofi faa-Sa Levi, ia tou te tu i matagi olo i le va o le tagata ma lo tatou Atua silisili ese i le lagi. E i ai le manatu e faapaiaina pea la outou osigataulaga i le Atua, ina ia amataina mai ia te outou manu e moomia ina ia faaleagaga pea loto ma agaga o lo tatou atunuu e ala i la outou taitaiga ma la outou tatalo. Faafeiloai ma faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo ia te outou o Tama Sa o le lagi, i so o se tapuaiga lava e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava ia te outou o auauna totofi a le Atua ma outou faletua. Nisi foi o tapuaiga, ia e le au i ai ona o tapu foi a Ekalesia e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. O lo outou faatuna paulia i totonu o fatafaitaulaga ma afioaga taitasi ona o le finagalo o le Atua, ia, matou te faafeiloai atu. Momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo ona o le soifua ofoina ina ia mana pea le finagalo paia o le Atua e ala i la outou folafola ma la outou upu talai. Talofa, talofa, talofa lava. Paia o lo tatou atunuu, mai lava i Saua seia paia Analega, ia e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Sa ma faigata o lo tatou atunuu nuunuu atu, faleupolu totofi o lo tatou atunuu, aua lo latou fuetā ma le lauga tausi paia ma mamalu o lo latou fatuaiga tausi lea, ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Faigamalo na lua i lo tatou atunuu i Sisifo ma Sasae, le Malo Tutoatasi o Samoa, e tainane foi o le Malo Faateritori o Amerika Samoa. Talofa, talofa lava ia te outou taitai o lo tatou atunuu ma faigamalo e pei ona i ai i lenei vaitau. Malo le fai o le faiva, malo le galulue, ae tainane foi o la outou tofa liuliu e lipoi ai ia manatu aua se manuia o tagata lautele o lo o i lalo o la outou taitaiga. Matou te faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo, talofa lava. Tama ma tina matutua o e ua faalagi o lau ao sinasina o lo tatou atunuu, o la outou faiva tatalo, ia, tou te popoina outou aao ae tainane foi o fala o lo o po pea, ia, ma ula le mulila, aua le alofaiva o tama fanau aemaise o aiga, ia, i la outou tatalo ua mana pea, atonu o le o manuia ai mea uma e aofia ai ma i matou nei. Ua mamae ma paaga lenei auaunaga ua faatasi mai, mai lava i sisifo seia paia sasae, o matou seia paia saute, e faafeiloai atu ai i lo outou faatasi mai. Talofa, talofa, talofa lava. Siufofoga o le taeao fou ma lana auaunaga i lenei aso 29 o Aukuso, ia, i totonu o le potu autu o ana faasalalauga i le aai o Long Beach i LA, California nei. Alo mai. A outou auauna masani o soifuaina e tainane foi o le inisinia o le tatou afiafi le Afioga i le Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua. O lenei o le a tautua aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia alo mai, o le pese o le a taina atu, ia o aga masani lava a la outou polokalame o le Saafi o le Faioa mo outou uma ua tatou mafuta i le amataina o lenei auaunaga. E faalautele se faafeiloai a o se faatalofa se i tali faitau lo outou lailoa e faafeiloai mai i lenei auaunaga, usi mai le faafofoga. O le matou atu i lenei vaitau ma le tatou folauga, O lea ua toe lua nei aso ona maea lea o le masina o Aokuso. Ae tatou agai atu i savaliga o le masina lona iva o le tausaga. Ia ua aliali tino mai lava i ia foi vaaiga ma le faitauina o aso. E le o toe mamao foi ae tatou faamavae atu i folauga o lenei tausaga. E ui lava ina o lo o tatou savalia pea le vaitau o le fevesiaiga o lagona ma manatu, ia ona o le tulaga ua i ai le soifua ma le ola i suiga tetele o le lalolagi e pei ona i ai. Leai lava se vaipanoa lava o toe aliali ai lava ni aganuu ma ni tu ma ni aga sa masani ai le lalolagi i le vaitau o le 1900. E leai, ua fou uma mea uma. Ia, e faapena foi la i lenei vaitau. A lalaga nisi i le taugata o le soifuaga, le faaletonu o suiga tetele o le tau, le climate change, e pei ona faalialia mai pea ma faafefefefe mai ia suiga. O le mea moni ia, e leai lava so tatou malosi tatou te gagaumataina ai le laau o suiga ia, e pei ona taumafai ai nisi atunuu o le lalolagi. Ioe, ae i le tatou lava ia faitau i le gasologa e pei ona i ai, ina ia aua ne i o tatou mamao ese ma Tulafono, e tatau lava ona tatou piiama pea i ai, ma o tatou tulimataia ia suiga ia, pe tatou te mafai ona foia i ni o tatou lagona e fou e faaali i ai. Pe i ai foi nisi faitau lelei o le tuanai, e mai tatou te tapena i ai i le lumanai. E ui o mea ua masani ai, ae fua la tatou vaai i mea o lo o tutupu i lea taimi ma lea taimi. Ioe. O le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, na aliali mai ai i manatu ma mafaufauga nisi foi o suiga tetele na tupu mai i le taamilosaga o le leg mulimuli lava o le taamilosaga o le taitoafitu o le lalolagi, lea sa faatino i le Dignity Health Park i Carson i LA nei. Amataina i le aso Toonai, faaiuina i le aso Sa ananafi. Tele suiga ua i ai. A vaai i au e tausinō pea, e pei ua i ai le lagona ma le matau o au sa malolosi i taimi ua mavae, ua amata ona vaivai. A o au sa i ai le lagona na ma le vaai ma manatu o au e vaivai, o lea ua matauina ua amata ona siisii ane i luga la latou taumafai. O isi nā suiga, o isi suiga ua talatalanoa foi ai i lenei vaitau, ona e le o matuai manino se tumau o le nofoaga o lo o faatino ai le taaloga i totonu o lenei atunuu. O lea ua lua tausaga talu ona aveeseina mai i Las Vegas ia le taamilosaga lea a le IRB Sevens. Tele tausaga na feagai ai i Las Vegas. E le o matuai manino tele la pa o le a le mafuaaga na aveese mai i Las Vegas. A o le tausaga muamua 2020, 2019 e po o le 20, na na liliu mai i Las Vegas e faatino i LA nei. Ia, e uma le tausaga muamua na ae fiti loa i luga le Koviti-19. Lea la ua amata ona masani le soifua o le tagata e ola faatasi ma le Koviti, Lea la ua toe faatino ma ua maea la. O le lua ai la lea o tausaga, talu ona liliu mai. O le vaai la faale-mafaufau i ai, atonu e le o toe mamao foi e i ai ni suiga o ia mea. Leaga e so o se mea lava e tupu i so o se vaipanoa lava o le lalolagi, pe mamao pe latalata, e tupu i la, a o lea e matamata atu ai i inei. O le a lava le mamao, Amerika nei, ae na o le taimi lava ua ili le faile o le laufali, ae lagona mai i Falealupo ia tatou i Samoa. Saoasaoa o le suiga ua i ai nei aso. A o le mataupu la o lo o tau tulituliloa i suiga ia, atonu e le o faanenefu la outou silasila mai i totonu lava o le malae taalo. Nofoaga e nofoia e tagata maimoa e autovaa atu i ai e maimoaina le taamilosaga lea. Ia, atonu e le toe tau faailoaina atua e se tala a la outou auauna. Lena lava ua silafia. Sa fai lava o le a matuai pasae le malae i le aso mulimuli. Aua e tutusa lava le tau o le tiketi i le aso muamua Aso Toonai e faapena i le Aso Sa. Ia, na i ai suiga, na i ai suiga e pei ua i ai ni nai fuainumera ua sui atu i le Aso Sa nai lo le Aso Toonai. A o le mea moni lava, atonu e tele ni miliona na misi e le Iuni Lakapi o lo o faafoeina taaloga i LA nei, latou te le i mafai ona maua. Ia ua amata foi la ona agai ai manatu, po o le a se lumanai o le a tumau ai pea le taitoafitu i LA nei. Aua e pei lava o taaloga masani ia, e faamoemoe lava i le tele o sponsors e kamupani e lagolagoina. Ia, lona lua, o tagata e autovaa e maimoa. Ou te manatua le tausaga muamua na matou hosting ai le lakapi. Sa matuai mamafa le talosaga mai a le Iuni Lakapi a LA, faamolemole outou Tuilaepa ma i outou o lo o hostinga le ia le taaloga ina ia faalauiloa atu i le community Samoa e omai e matamata. O le tulaga foi lena na matuai malosi ai lava le matou folafola ma le talai faalauiloa. Ia, ae peitai ane, ona ua i ai foi suiga ia i lenei tausaga. Ua ese le faalapotopotoga tagata o lo tatou atunuu ua lafo i ai e latou te faafoeina ia le tulaga lea. Masalo foi o se talosaga lea a le Iuni Lakapi a le LA nei, ia na fai i taitai o le faalapotopotoga lea, ina ia talai, ina ia malosi le faalauiloa. Ia, o le mea moni lava, atonu o isi tagata, o isi fans pito i toatele i le taamilosaga lea na uma atu nei, o lo tatou atunuu. Se itu lelei lea. Ae a manatu i ai i le vaai i nisi community eseese o lo o i nei na matuai toatele i le tausaga 2019 e pe o le 20. 20, E le i ai nisi na ou vaaia. E moi lava na i ai nai tagata, a ua le maua le numera toatele sa i ai. O le isi lava community pito i sili ona toatele i lena tausaga, community a nai tagata mai Kenya. Matuai tumu lelei le sau mai luga e tau ai i lalo, e sisiva ma fai le aufaipese. E ese le manaia. Tausaga lenei ua leai. O lea foi e fai i le atunuu lenei o Amerika le taaloga. Ia, o le mea moni lava, sa fai lava o le a matuai pasae le malae i le au tapuai a Amerika i la latou au. Ae leai e le o le tulaga lena. O vaega la na o lo o vaai i ai le mafaufau, o le a o tatou fetaiai foi ma nisi suiga o mea faapea i le lumanai. O le isi lava vaega ou te manatu au ia e peiseai ua sasi ai le pulega a le Iuni Lakapia LA. Manatua foi, e tele lava vaega o suiga i mea faatekonolosi i nei ona po. Ae le o tagata uma foi e maua i ai suiga ia. Aua o le faagaoioiina o le taamilosaga atoa lea, ia na ou maua lava le faasalalauga e non cash ia tau o mea uma lava. O lona uiga sa alu i le auala foi lea o le sliding purchase i mea uma. E faaaoga lau card e slide, ia, e te ulufale ai i totonu, e faatau ai lau vai, e faatau ai lau meaai, faatau ai lau pia, mea uma. Ia, o isi tagata e i ai le latou talitonuga e latou te le fia faaaogaina ia mea ona o la e i ai le masaloga ina ne i afaina a latou teugaoloa i le anoanoai o le gaoi o tagata i nei ona po i luga o le upega tafailagi i mea ia. Atonu ua nanao ni nai manatu e tilotilo i ai, pe le o le isi lea mafuaaga o le toagaogao o le malae i le taimi o le taamilosaga lea na uma nei. Leaga e le o mafai ona toe alu atu se isi ma sana $38 e faatau mai lana ticket e alu e matamata. E te alu atu lava ma lau credit card foi lea e aumai ai le card lea. O le meaai, o lau pia, o lau vai inu, mea uma lava. Maua uma ia i suiga ia ua i ai. Ia ua na o ni nai mafaufauga e fetuleni mai. Atonu ua manatu ia le pulega o taaloga lakapi i lenei aai, LA, ina ia professional ma ia update le faatinoina ma le faagaoioiina o le taaloga. Ae galo ai i latou, e leai e le o tagata uma foi e fiafia i ia tulaga. E ui lava ina ua faalialia mai o suiga uma lava ia o le a agai i ai. O le a faatau lava i le business card ia tulaga uma ai. Ia ae o ni mea e tatau lava ona malosi le faatosina ina ia maua le auga o le faamoemoe ina ia tumu ma tumau pea le taaloga i LA nei. Tatou te tau fai mafaufau atili pea i ai. O a nisi suiga? O isi suiga o lata tilotilo i o au taaalo. Lau le talanoaina la ia isi au, a o le tatou au. Aua o le tagata pito i laitiiti lava i le tatou au lea na sau nei, 18 tausaga. E gata lava le tilotilo atu i le tutū mai a tama pei o ni tagata tetele tino i le taimi e laeiina ai le toniga a le au. Ae ua ka kilokilo lelei lava la ka ika i ai agapō, so le au wikiwiki ai ni tagata. E la popoa mamao atu ai tamaiti ia tai 14, tai 15 tausaga le ola i Amerika nei. Ua laiti au taaalo. E fai mai le mafaufauga a i latou o lo o filiina, e piki le aulaiti ia e saoasaoa e vave ai le faatinoina o le taaloga. E pei e foliga mai ua le o toe ano e aumai ni tagata tino lapopoa, tino tetele, e uunaia ma tuleia le taaloga. E faigofie ona taavalevale ai i o le tagata tino laitiiti o le isi au. Ia, ae pei ua tilotilo i ai faapena ia, e aoga mo se isi vaega, a o le faatamoega o le taaloga, o le matuai slow. E le umi lava ona momoe le tagata tino tele ma i le faagaoioiga ma le faatamoega o le taitoafitu lava ia, e lei e laki ae aulia e se tagata tino tele ia ia le ave i le falemai pe a oso le fatu, pe a ova le sela. Tulaga ia tatou te tilotilo i ai, ua laiti tama taaalo. E fai lava lau tala o tama o le tatou au e fua i isi au. Ae ui foi ina laulauā le tutupu o nā tama ma o latou tino, le size o le tino o le tama taalo. A ou te lagona o le matutua foi lena o tagata taaalo isi au. E le o toe, e i ai le taimi na ou faitauina ai ua 2 tausaga talu ai, le lipoti foi a se tagata lauiloa o lo o taumulimuli pea i taaloga ia lakapi faa-Peretania, e faapea e pau lava le atunuu e fai lava ma tepa i a latou tama tuai, o le atunuu lea o Farani. O lena la e mafai ai ona o tatou maua tama taaalo a Farani 28, 30. Ia, o le faamoemoe o lena manatu, o le aumatutua lena e le o i ai se lagona polevale ma fiti vale i le taimi e luluti ai le taofauina o le Malo i totonu o le taimi o le taaloga. E faatoatoa lelei e le aumatutua na. Ia, e eseese lava metotia o le tapenaga o le au a lea atunuu ma le au a lea atunuu. E tele lava aikia ma mafaufauga e, ae pei o le matau lena i ai. Ua tele lava ina aumai le aulaiti, e le gata e malaulau le malosi, e umi le taimi e tamoe ai, e gafatia e le tama, e le tama talavou 18, 19, 20, 21 tausaga le matua, ona tamoe i le 20, 30 mita futu pe mita foi le mamao, toe sau toe alu atu, e le atoa se 10 sekone e tu ai, ae toe mafai ona toe momoe i isi futu faapena, po o isi iata. A o le tagata lapoa la, e atoa loa le 15 iata ua momoe ai, ia ona sau loa lea tutu. Pei o manatu na ma lagona o suiga ua i ai le taaloga i lenei vaitau. Le gata foi la i taaloga ia, a tatou tilotilo nei foi la i taaloga a le Commonwealth lea faatoa uma atu nei. Le au siisii ua mea mamafa. Ia o taimi ua mavae tatou te tilotilo i tagata e taupāpā mai ofu i le lapopoa o maso. A o aso nei, ia ua fai lava e tupulaga talavou. Faatoa tailoa atu lava o lo o i ai ni maso ina ua tatala le ofu faasausau mai. A o le mea moni lava, ae a sau la i ua laei mai ni ona lavalava, e faigata ona manino o se tagata siisii ua mea mamafa lea tagata. Suiga tetele na ua i ai. E oo foi la i le taaloga o le tuuga o aau. Ia, o vaega uma na, suiga o le tau o lo o i ai. Ia lea ua official le uma o le summer i lenei atunuu. A o lea e vevela. Fua i le faamatalaga i taimi ma tausaga ua mavae, e official loa le suiga o le tau. Ua amata lava ona e maalili, ua amata ona e fealuai ma lou suela. Ia, a o lenei lava e aso, ia leai o lea lava e faapea lava ona feofeoai. E le o toe i ai se vaega o le lalolagi o aliali mai ai o toe tumau i se vaitau i tua atu e mamao ma le 10, 15 tausaga, ni mea e oo mai i aso nei o faaaogaina pea. O lea ua 27 minute te ai nei le itula e 5, ia, tātā atu foi nisi a tatou musika, aua foi lenei vaega amata o le tatou mafutaga i lenei aso. O te tali malo i taimi uma o au faiga malaga. Faafetai lou afeo lou motu pele i le agaga. Atonu ua e faalogo i le aave atu o tala. O pule ono i Salafai e fai lea. sa. Le matagofie le taatia mai ona tumauga. E lafo ia ona tata i luga o lona sami tioata. Ma ona lima mafola e faaveiloa i so o se tagata. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. Faasavili mai loa i le malu o lona talafatai. E malu lona ea, e moomia lava e tagata. E molimau i le ola fiafia i lona siosiomaga. Se i e tofoina le lelei ona taumafa. E felanulanu ai lau tausiga i taimi uma lava. O pulega alii ma faipule matua malosi. O mea uma e fai i le alofa ma le faamaoni. O le tofa ma le utaga e faamalumalu ai. Aua o lou saogalemu e faamuamua i ai. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. Faasavili mai loa i le malu o lona talafatai. O Beach fale foi e te filifili saoloto ai. Aumai lau malo i lou motu e te talitonu ai. Ou te faafiafia i mea uma e te finagalo ai. A e tuua lou motu manatua i tai Salafai. E ese mai lava Samoa i lenei vasa. E tausaafia e alofa atu i so o se tagata. O au mea sina lau aganuu ma lau gagana. A o le Atua o lou faavae o lou maluapapa. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. Faasavili mai loa i le malu o lona talafatai. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 27 minute ona ta lea o le itula e 6. Matagofie pea le pupula mai o le malamalama o le la, ia ma le savili o lo o faamaluina foi lenei vaega o le aai o lo o matou galulue atu ai i lenei aso. E toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o ua mamae lenei auaunaga ua mafuta mai, susuga ia Nati Voa, ia tainane foi o le uso ia Freddie Hunt, ia ua mafuta mai foi le tamaitai ia Rosa. Faatalofa atu ia Peter Stowers o Lanu Peters, talofa malo lava le soifua manuia. Se tasi foi o tama matua o lenei auaunaga o lo o mafuta mai, afioga ia Taulapapa Futiti Masina, malo lava le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. E tainane foi o finagalo e pei ona faaalia, maua ai pea lo matou mafanafana ma le malolosi e galulue. Faafeiloai foi faatalofa atu i si ou tuafafine o lo o mafuta mai i Tacoma, Washington. Ia, faafeiloai atu ai ia Helen, ia ma Sailusi Alo Ulugaono, talofa lava, ia alolofa tele atu ma oulua. Le foi mafuta mai tali mai a Melei, ia, malo lava le soifua, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia ma nisi foi o le mamalu o le atunuu na afua mai i le amataga o lenei auaunaga le tatou mafutaga e toe faafeiloai ma faatalofa atu i lo outou mafuta mai, talofa lava. O lea ua maea le taamilosaga e pei ona i ai le vae mulimuli o le taamilosaga taitoafitu o le IRB i lenei tausaga 2022, 2021, 2022. O le iuga la o le taamilosaga, atonu ua malama ulugalu i lo outou silafia i mea uma, ia lea na siampini ai le au tama o le ofu uliuli mai Niu Sila i le taaloga matagofie na final ai, ia ma se tasi foi o au o le tatou faaitu i le tatou itulagi le atu Polinisia, le au o tatou uso mai Fiti. Manumalo la Niu Sila, o le faatulagana la i lau lava faatulagana na o au. O lona uiga, tasi Niu Sila, lua Fiti, ia ma lolo la tatou au ia Ausetalia i le suega o le tutolu ma le tufa, ia ona tutolu ai lea o Ausetalia, ae tufa la tatou au. Ia, taatia ia nisi au i mulimuli mai, ae pei lava o le fa numera maualuga lena. Ia lea na ua ou taumafai e tau faatulaga faapena. Ae ina ua uma la le vae mulimuli lea i LA, i le aai o Kasoni, e pei la o le faatulagana po o le overall o le na fua i ai le tulai mai o le siampini o legs uma o le sevens o le 2021-22, na ua tulai mai ai Ausetalia i le numera muamua, lona lua Afelika. Ia, ae pei o le tatou au lena e tulaga iva. O le mea sili ona taua, o lena e i totonu o le lio lea o le top 10, ia si a tatou au. E ui lava ina faatoa amata le tatou au taitoafitu i le taamilosaga lea na fai i Singapore, na misi isi taamilosaga pe lua ea pe tolu, ona o le pesia ai o nai o tatou tama taaalo i le COVID-19, a o i ai i le latou api lena sa koleni ai i le aai o Dubai. Ae maoae lava le taumafai a alo ma fanau o lo tatou atunuu. E ui lava ina misi nisi taamilosaga amata o le taitoafitu 21 agai i le 22. Ia, o lea lava e numia lava tatou i luga o le top 10. E pei la o le uiga o lau tala i le taimi ua mavae, o au sa malolosi ua vaivai. O au sa vaivai, o lea ua amata ona malolosi. A fua i ai ia Kenya ma Amerika, o au pei e le i amanaia i taimi ua mavae. A o le tulaga lelei i luga o le top 10 lea o le faatulagana o au i le taamilosaga atoa. Lena e pei e lona ono ia Amerika e pe lona lima ea pe lona fitu ia Kenya. Argentina ea lena e lona fa pe lona lima. Ia o se tatou au lava, lena ua tietie nei i le nofoa numera 9. O se tulaga lelei mo le tatou au. Ia pei la ona ou taumafai e auiliili atu, o le tulaga lena sa i ai le talosaga a le Iuni Lakapia LA i le tausaga na o matou hostinga ai le aumaiga o le taitoafitu mai Las Vegas agai i nei i LA, 2020. Na mulimuli ma taumulimuli mai ai ma le talosaga ina ia malosi la matou faalauiloa i le community a tatou i Samoa ina ia gasolo atu i le malae ia e lagolago i le taamilosaga, ia ma tapuai foi i le tatou au. Tausaga la lenei, ia na fai lava si malosi foi o le matou faalauiloa. Atonu o lena e le o misi la outou faafofoga mai, ia ma matou faalauiloa atu e le gata o aso e faatino ai le faamoemoe, ia a o le numera foi o le tupe, ia e faatauina ai lau ticket e te ulufale ai e te maimoa. O i ina la e tino mai ai na molimauina, ia le toatele foi o le community a le tatou atunuu. E le gata o tagata o lo o nonofo i LA ma California nei, ia o nai isi o le mamalu o le atunuu mai isi sitete eseese na malaga mamao mai e tapuaia le alofaiva o tama fanau o lo tatou atunuu. Ia o le isi foi la mea, na atoa uma i le tapuaiga lea Samoa na lua. E le gata o le fua a le Malo Tutoatasi na agiagia ai i totonu o le malae, ia sa i ai foi ma le fua a le Faigamalo a Amerika Samoa, o tatou uso i Sasae. O le tapuaiga lena a le atunuu sa i inei. O se tulaga matagofie le vaega. Ae e ui lava ina o le faatamala foi a o nai tama, pei lava o upu e masani ai le tatou atunuu, e le mua uma ni vaa, e leai se au e malō faatasi i se tausinioga. Lea na molimauina i le taamilosaga o le quarter final. Lena na uma le taimi o tutusa. Ia e le i mafai lava ona uma ma faamuta ai loa le taaloga, ona e tatau lava ona saili se au e manumalo, ina mafua ai ona toe faaopoopo nai minute. Ia ma le tulafono o le au lava e muamua maua le ai, o le au lena ua malo, ua uma le taaloga. Lea la na manuia ai le taumafai a nai a tatou tama fanau i le au malosi a Argentina na la taaalo. Tulaga na. Ina ua maea la ia le faamoemoe i lena aso i le taaloga, ia ona agai loa lea i le fiafia tele, le after match, e pei ona outou molimauina faatasi ia i ata sa i luga o le upega tafailagi ma le Facebook Live, na molimauina lea faamoemoe i le po ua mavae. Ia, o se faamoemoe ma se faatasiga na ese foi lagona. Ioe. Te nofonofo lava ma le toamalie ma le filemu ma matau pea uiga o lea po, po na po. E faaletele sau fealuai, ae pei o lau lena saofai i le nofoa na talatalanoa ma nai uso sa o matou faatasi ai i la matou laulau. Ia ma matauina lava mea na agai i ai le gasologa o le po taumavae, ia ma le po fiafia ma le tatou au. Se le toamalie o lota loto i le po ua mavae. Ioe. Matagofie. Samoa latalata i le mea sa fai ai le, ia ma Samoa e mamao. E le i i ai lava se manatu e noa mauina le tupe e faamaumau ma faaalu i le malaga mamao mai, a ua mafai lava ona auai ona o le loto atunuu, o le fia tautua i le atunuu. E tusa lava po o tama fanau a le atunuu, a o lo o aumai ai ma le upu foi lea e masani ai tatou e paia ma mamalu tauave. Leaga o lo o malaga mai le au ma paia o lo tatou atunuu. E le gata o paia faale-atunuu, a o paia faale-Malo. Ua avea lava i latou ma amapasa, ioe, o lo tatou atunuu i faalagamaya a le lalolagi. O ave fua a lo tatou atunuu. O le mafuaaga foi lena o le tilitili alu mamao mai o tatou tagata. Upu a lo tatou atunuu ua tutu laau faamanuiti mai ona o le faitama o le Samoa. E ese lava le faitama a le Samoa ia. E le faapena i nisi atunuu. Aua o lata matauina o nisi tagata, ia o atu lava latou e le o mautinoa po o fea au e tapuai ai. Na o atu lava e matamata ma tafafao, saili ai lo latou fiafia. Ese mai ai la i nai lo tagata o lo tatou atunuu e malaga mamao mai. Fia maila le va ma le ema lae na fai ai le taaloga. E le taugofie feoaiga. Ioe. A ua faamata lava e faigofie ona o le Samoa e tu i le Samoa. Ta atu le isi tatou pese lea, ia, ona faaauau lea o le talanoa agai i lea po matagofie na se i mavae atu nei. Afai ua e matogia nei o sau maa, e tuu pea ia le tagata ua agasala. O lo o silafia mai luga e faia foi le faamasinoga, e tatou ola fiafia i le olaga. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. Aua e te faavaivai, tatou finau ma taumafai i mea vaivai aua ne i tuu i lalo i ai. Na pau o le olaga e le tutusa uma foi o tagata, me o le sa toua fili ma le Titania. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. Tatou fiafia e taliaina o mea uma, o mea lelei faapea mea tiga. E leai se e mama o tafanau i le agasala, a o lou agaga ia toe sao atu i luga. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. A tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea, e ai o le aso e le toe manava i le ea. le manuia, a e le mafai ua na o lou loto tiga. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. Ae tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea. E ai o le aso e le toe manava i le ea. O le olaga e lelei, a o le fili foi mana mai le taumafai e faleaga o ni mea ua lelei. Ae tatou finau pea e le faia mo tatou nei mea. E ai o le aso e le toe manava i le ea. Molemole atu pea faafiafiaga au faipesu i fefiloi, auā la outou fita faafogafoga, ia a la outou tapua'i mai foi le paia o le atunuu i tulimanu eseese ma atunuu eseese o le lalolagi o lo outou afifio ma papaaao ai. Toe faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Nisi foi o le atunuu faatoa mafuta mai e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Polokalame o le Saafiai a le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso 29 o Aokuso tausaga e 2022. Faauma le masina i le aso Lulu. Ia ona tatou agai atu foi lea ia Setema. O le uluai aso sa lava o Setema, ia ua faamanatuina e le EFKS. O le aso na taunuu atu ai le talalelei i o tatou laufanua e pei ona taliaina ai e le susuga i le Malietoa. Ioe, pei o lea sa faamanatuina ai e le Ekalesia ma le afioaga i Sapapalii na au atu i ai le Ekalesia Aoao EFKS i ona tulaga tofi. Ia e tainane foi o le Ekalesia Soofaatasi Kerisiano i lo tatou atunuu. Ia ma le faigamalo fou o lo o tulai mai e taitaia le faigamalo a lo tatou atunuu i lenei vaitau. Pei o lena la ua maea na sauniga aloaia ma le taualoa mamalu o le faamanatuina o le 192 o le suluia i ave malamalama o Keriso na manino ai lena taeao fou i laueleele o Mataniu Feagaimaleka. Lea la o le a aulia atu le aso sa muamua o Setema, e pei ona faamanatuina ai e le Ekalesia Aoao i so o se tulimanu o le lalolagi nei, ae tainane foi o le tatou atunuu i Samoa i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. Ia, ia le aso sa o le talalelei. Ioe. Ae o le faaauauina pea o nai mafaufauga mo le taligamalo lea, pei ona i ai le atunuu i le po ua mavae. Ia o se vaega fou foi lea i le community Samoa i LA nei, ina ua sosoo ni taligamalo tetele i lenei vaitau o le tausaga, le tau mafanafana o le 2022. Atonu o le a le galo foi, o le a fai ma talanoaga i le community LA nei. Faatoa liliu atu ma toe taliu atu i fanua le faigamalaga foi a taitai o le Vaega Faaupufai o le Atua i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, sa ave aumalaga mai ai le susuga i le Laauli a le Malietoa, faatasi ai ma nisi foi o Minisita Lagolago o le Kapeneta o lo o avea ma o lo o tulai mai i le tofi o fofoga o le Vaega Faaupufai. Ia, faatasi ai ma le aao tusitusi a le Vaega Faaupufai. Ia, na malaga faatasi mai ai ma se tasi foi o faasalalau sinia a le TV o le EFKS, le fetalaiga ia Tapuala. Ia, o le isi lena taligamalo tele sa feagai ma i matou i lenei lava foi vaitau. Le masina lava e tasi ia Aokuso, amataga o Aokuso na feagai ai ma le malaga mamalu mai, sii mai a le Vaega Faaupufai, se i feiloai ma o latou aiga ma le atunuu i inei o e sa lagolago malosi i le taumafaiga maiga o le sa folau a le Vaega Faaupufai e saili se avanoa e seei ai i le taitaiga o le Malo o Samoa i lenei vaitau. Ia ae taualuga ai loa la i le taligamalo, ia e pei ona i ai le po ua mavae, le faatasiga mulimuli ma le tatou au lakapi taitoafitu. E pei sa taulamua ai lava ia le vaega lena ua faaigoaina o le SAS. I lalo o le taitaiga a nisi foi o le mamalu o le aufaigaluega paia a le Atua, susuga i toeaiina o lo o galulue i lenei vaitau, ia ae tainane foi o toeaiina penisione malo, manumalo, malolo, aufaigaluega faifeau ma o latou faletua. Ia ma le taitaiga a le latou Peresetene, Afioga ia Pulotu Niulelei Fetu Lilo, o le latou Sui Peresetene, fetalaiga ia Lolo Matauama Ioane Aiono. Ia ma le paia o le latou laulauafono, ia ma le mamalu foi o le atunuu i Tulatoa, Faleupolu Totofi, o le vasega o tamaitai faletua ma tausi, le malosi o lo tatou atunuu i inei. Sa lagolagoina lea foi faalapotopotoga na o latou feagai ma le talimaloina o lo tatou au i ona vaega eseese, e le gata o le taimi na to'a i taunuu mai ai i le faatinoina foi o tu mamalu o le tatou atunuu e usu faaaloalo, tapati le ava o le feiloaiga, fai upu, sula le agalelei o le Atua ina ua talia e Lona alofa taumulimuli pea e talosaga ina ia faaolatia faigamalaga a alo ma fanau, tamalii foi o le atunuu o lo o taiulu i le malaga. Ia faatasi ai la ma auaunaga foi a lenei leitio faasalalau o le siufofoga o le taeao fou i le faalauiloaina mai o taimi o alo la tatou au i le latou tapenaga foi aua le faamoemoe, taimi o latou koleniga. Ia ma nisi foi taimi mulimuli ane i vaega sa tapena i ai le talimalo. E le gata i lea ina ua faatino, ia sa molimauina lava le autovaa atu o le atunuu e tapuaia le alofaiva o le tatou manu Samoa, o amepasa o le tatou atunuu, faalauiloa Samoa e ala i le taleni o le lakapi, a o le ave fua ma le ave tagavai o lo tatou atunuu ina ia tu maualuga pea le agiagia o lo tatou fua i totonu o tausinioga a Malo tetele ma aumalolosi o le lalolagi i lea foi faagatama. E lana faaiuiuina ai i se pō matagofie i le pō ua mavae. Pei lava ona ou talatalanoa atu i le amataga, ou nofo lava ma lou fifilemu lelei, matau, faavasega i le mafaufau. Ioe, ona ota vaai lava i le naunau atu o le atunuu. O le isi lena au mea taua na ou puea anapo. O le soifua faitama o le Samoa. Ioe. Pe aiga, pe nuu, pe le aiga, pe tau i ai. Ua le o lenā le mea taulia o tama fanau a Samoa. O le isi lenā mea taua i lau la matau anapō. O le isi lava vaega taua i lau tuufaatasiga i ou manatu ma ou mafaufauga, e le o faigofie le lalolagi i ona po nei. Tiga na iloa e nisi o le toatele o lo tatou atunuu i Samoa, suiga tetele e le gata o le taugata o mea ona o le suiga o le tau. Taugata ia le soifuaga ona o taua o lo o faia nei ma le polokaina o le suauu a Lusia ma lana kesi. Faatasi ai ma le sii i luga o tau a kamupani vaa o lo o faia vaa e felauaiina ai le ia oloa i lea itu ma lea itu o le lalolagi. Ia o lo o faitio lava. E taatia ia la na lupe tupola o pola motu i tua. E feei ai pea ia latou faitioga ua aliali mai ai le lē faaaogaina tatau o le fāiai na tuu i ai e le Atua. E suesue malosi ai i le mafuaaga o le tutupu o mea. E peiseai o lau matau i le tau tuleia tuga o si au mau, o le lē noa mauina e le tagata o tamaoaiga faasoa i ai e le Atua i totogi o galuega a latou tupe maua. Ioe. Ua le mafai ai ona taofi ia le manatu faapito. Ua le aliali ai i luga le aiʻu foi lea e masani ona aiʻu ai lo tatou atunuu. Le ituaiga aiʻu foi lea e leai se tala e fai mai, e pei e vaai atu e lamolemole mai foliga a o le loto e taumamao. Leai la ua le aliali i i le aiʻu lena. Pei lava ona ou talanoa atu, e le latalata mai mea e nonofo ai tagata. E le taugofie le feoai. Ae ua le faapena lava le mea na aliali ma tupu mai. Ona o le titi faitama o le mea o le Samoa. Ioe. Na matagofie ai le po ua mavae. E ui lava ina i ai nai vaega e pei e foliga mai o le a i ai sina manatu foi lea, atonu o le a i ai ni nai uiga tau patupatu. Ioe. A ua faafilemuina e le Atua loto ma manatu, ina ia aua ne i ai lava se manuvale sosopo a o ala o le fogatia. Faanoanoa ai i nisi taimi ona o uiga ia. Ia e sa olo lava le fua. E le gata la o totonu, ia, na iu malie lava le afiafi. Matagofie le feiloaiga ma nai tamalii foi o lo o taiulu, faiaoga i la tatou au. E tainane foi o nai alo ma fanau o le atunuu. Matagofie lea po. Ua sasaa faaoti lava le utu o le faimea. Talu ai le titi faitama o le Samoa. Ioe. O aiga sa valavala i le tele o taimi, e na ona tau mai lava ua le tuli lava e tau i ai le toto ma le aano ma le pau. A ua tau mai loa le afioaga, faamaopoopo loa, tuualaga mai i le microphone, a o i ai Ia tau le afioaga i totonu, ia o le tatou siva lenei, lolofi atu. Ua le tuli na o e tau i ai i le afioaga. A ua pe $1, pe $2, $3, seia oo lava i le fia sefulu $1 na tau ai i luga i le ea ma faalelelea solo ai. Ioe. E pei ona taua e Vaa Aoao i la latou faigamalaga ua otaota luga o le foloa. O le salu na fai e le palagi e salu ai le pefu ma le otaota o le fale, ae fou i la latou vaai ua faaaoga e Samoa i le community i Samoa i inei e salu ai le tupe ona ua mano ni mano. Ioe. O le uiga lena tatou Samoa na vaaia. A o le aofaiga o le seleni, e viia le Atua. Ia, e pei lava ona avatu se faamatalaga, o a lava nai taupatupatu na taualiali mai, ia ona o nisi foi lava e le o i auoo lava i ai le talalelei a Iesu Keriso i lagona ma manatu e lolotu. Ia peitai ane o lo o i ai lava le manatu e taofiofi i tapu, e faataua mea o sa, ia, a ua le vaai lava i le mafuaaga na maliu ai le tatou Keriso manumalo. Na talai ai noataga o mea ia. E oo foi i le au pue TV, feofeoai feofeoai e soo uma e latalata mai loa i nai a matou laulau. Te i lava ua valaau le commander, about turn! Uma le kua ia matou. E le i amanaia. O mea e tutupu i le soifuaga, o suiga o le lalolagi i nei ona po. Pe fai mai o ai lava, o le auauna a ai, o le tamalii mai fea, leai e fusia loa i le tā i lagona ia. Ua le mata faigofie e iloa ai se viiga o lo tatou Atua. Ae na manaia le po, le taupati atu, tulaga uma foi o le fofogaina o le polokalame atoa. A, se ua tapisa tama o le kiwi i le maota na fai ai le feiloaiga. I le matagofie o tapenaga i le susuga i le Palii. Ia e tainane foi faafiafiaga a le alii o aiga, fetalaiga ia Palauli. Logo malie ai le afiafi i le po ua mavae. Ioe. Ese le manaia. O le isi la itu taua, o le feau na momoli mai ina ua toe valaauina e le susuga ia Papalii lana uo na la malaga faatasi mai i Aotearoa. Ioe, le fetalaiga i le tama a aiga, le fetalaiga ia Tui. Vagana fetalai ai Palauli. O le a ia le tuumauina lana feau e fia momoli mai i le community Samoa. O lona silafia i ai, pau lava lea o le mea ua mafai ona ia faapotopotoina Samoa, o le manu Samoa. Mo'i lelei. E le faasalaese le lagona. E ui lava i le tele o nisi au taaalo ma nisi au taaalo, ae so o se mea lava e malaga i ai le manu Samoa, aemaise pe a oo mai i laueleele o Amerika nei, o le potopoto lava lea. Aemaise la o le itu e sili ona taua, o lona faatepa o tupulaga fou o lo o i le taaloga i nei aso, ua fai ma taga ma ave fua lo tatou atunuu, ua fai ma ave pasa lo tatou atunuu, ia aua ne i o latou faagaloina le tautiga na tautua ai tama tuai o le manu Samoa, le atunuu. Ioe. A fua mai lava e le susuga i le Toeaina, le susuga ia Andy Leavasa, sa ia tautaia le sauniga i le po ua mavae. O le uluai kapeteni a le Manu Samoa Sevens ina ua uluai ofi le Manu Samoa ma le au lakapia Samoa i le taamilosaga o le taitoafitu a le lalolagi i le tausaga e 1978. Ia e mulimuli ane sa avea foi ma kapeteni o le au toa-15 a le Manu Samoa. E ona po ma Sealii o Filivaa Asi o i latou na na asaina le gasu o le tai taeao i le tuleiga i luga o le suafa o le atunuu i le taaloga o le lakapi. Faatasi ai la ma le faatonu o lenei auaunaga, Susuga i le Aoao ia Faafetai a ia Tuilaepa Sua, Faafetai Sua i le po ua mavae. Ia ma le susuga i le alii faifeau ia Lameta. Faatasi ai la ma se isi foi o tama fanau, ia e le gata na amataina lona soifua taalo i le au taitoafitu a le tatou atunuu, ae mulimuli ane ua valaauina ma filifilia e le au taitoafitu a le All Blacks ia le susuga ia Orene Ai. Valaauina foi anapo ina ua feiloai ai le fetalaiga foi i le alii o aiga, le fetalaiga ia Palauli. Matagofie. E ui lava foi ina faamatagitagi ina ua ootia le loto, afioga foi o le faatonu o lenei auaunaga ina ua maua lo matou avanoa, e ui ina tau noanoatia i maea ma tauamo so matou avanoa ina ia faatino la matou faigameaalofa aua le aumasii mai o lo tatou atunuu. Ia ae faafetai lava i nisi foi o faafeagaiga ua mamae foi nai uso sa i ai le manatu mai, ae tainane foi o le susuga ia Papalii na avea ma fofoga o le afiafi na matala ai ia Sega ia so matou avanoa e ui ina i ai nai uiga patupatu sa aliali mai. Ia na ootia ai loto ina ua fofogaina foi e le taitai o le ua atoa Samoa i le po ua mavae, o le faalapotopotoga lena ona o taiulu ai le susuga i le aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, lagolago i ai o matou tagata. Ia ma ia momoli ai le feau lena, o latou foi sa see i seevae o lea ua see ai tama ia. Tau utiuti, le auau tupe sa maua i lena taimi o le latou tulai mai e tulei le manu Samoa. Gagana ai foi ma saunoa i ai ia le susuga ia Lameta i le po ua mavae. Le latou foi taimi i le taamilo ai i le taitoafitu. A maua ni tupe faapea, ia ona fai atu lea ma faamoe nai tama taaalo ia se i o tatou faaolatia i fanua. Ia e oo atu i fanua, ia na ona taunuu lava o le tosoga o le kololi a le tagata ia o lo o avatu ai ona ato i fafo, ia tatou feiloai i fea, ae tofa soifua. Ia alu le tagata ia i lona aiga, e leai ma se faamalamalama o tupe i tama taaalo. O le mafuaaga lena o le ae o le tofa i lenei faalapotopotoga ua atoa o Samoa. O le taimi lona lua lenei ua matou faia ai lea tulaga. E le maumauina lo matou afu liligi e ave i le Iuni Lakapi a Samoa. E sili ai ona o matou faamaopoopoina se tupe e tuu aao pea i aao o tama taaalo ma e taitaia le aumalaga e omai mo i latou i lo latou gapatia ma le tautiga e sii le igoa o Samoa i luga e ala i falagamaea ma faagatama. Lea na selamio ma aimoa le atu Samoa ma o tatou tagata i vai panoa eseese o le kelope sa outou maimoaina mai ai le sauniga lea i le po ua mavae. E ui lava ina tau aoao maa o le mativa, e ui lava ina tau faavaseganagata le tasi ma le lua ma le tolu, pupuu aao o matou taitai ona o le mativa taugata o le soifuaga i lenei atunuu. Ua ova ma le $6 le kau o le kesi, fealuai ai i le taavale, sii tau o oloa tau meaai, ae le i tuua lava lea ona o le agaga fia fesoasoani i tama fanau o le atunuu. Ua tui lava o latou soifua o talavou le ola, 18, 19, 20 agaigai i lai, ona o le fia tautua i le atunuu. E le i faia ona o se fia alu e lakapi ma tafao vale ai, o le tautua Malo ma le tautua atunuu. Ua ulufale i loto o nei tupulaga talavou le agaga saili Malo ona o Samoa ma lana tapuaiga. Lea na mafua ai le po ua mavae. E le gata la i tama fanau o lo tatou atunuu, ia, ae sa faapena foi i nai alo o lo tatou atunuu o lo o taaalo i le aua Niu Sila. Na oo lava i ai si a matou faigameaalofa, e ui ina e ese le au o lo o taaalo i ai, a o le mea moni lava, o tatou fatu uma o lo o tapuai mo i latou. E faatasi foi ma nai tupulaga ma nai tama talavou sa lagolago i le aveina o le ato o le fomai pe a lavea se tama taalo i luga o le malae, o le momoliina o le faguvai, ia ma tulaga faapena. Nai talavou e toalua na malaga faatasi mai ma le tatou au, na oo lava i ai le faasoa a lenei auaunaga ua atoa Samoa i le po ua mavae. Faalapotopotoga lea o lo o i ai i totonu ia le auaunaga a le leitio le South Radio USA, Siufogo o le Taeao Fou. O lo o i ai i totonu le Fasapora Group USA. O lo o i ai i totonu Ekalesia eseese e pei lava ona outou faafofoga o fofogaina atu e lo matou taitai i le po ua mavae. Community LA i nei, ua mafai ona o matou tuufaatasi, lea ua i lalo o lo matou igoa, ua atoa o Samoa. O le a sa outou silamio i ai i le po ua mavae? Ia, faatasi ai la ma se seleni tele. Atonu o lau matau faale-atoa i ai, atonu o le tuufaatasiga lea o laulau, copper tables, ia faatasi ai ma le valevale alofa o le atunuu ia latou siva Samoa sa faatino. Ia, ma nai isi foi tagata sa ulufale atu i le tai $50 e pei ona i ai fuafuaga a le SASE e pei ona fofogaina i le taimi ua mavae. Ia o lena la ua outou silafaga i ai ma nofo silafia i ai le tuufaatasiga o le seleni e pei ona faatino i le po ua mavae, $40,000. Ia ma le latou tofa liuliu o le a momoli atu i aao o le afioga ia Tuala o le taitai malaga o le tatou lakapi, e tainane foi o le faiaoga ulu, le afioga ia Muliagatele Brian Palalima, ia ma le faiaoga lagolago foi, ia lea foi vaega e faitalia ai i latou ma la latou fuafuaga i lea foi seleni tele. O le viiga o le Atua na taape filemu ai le afiafi. Ioe, o le a le fia oo lava se faamatalaga i nisi foi o tulaga mataga na taualiali mai ina ua taape. O le a le avea lava le faatamala o le tagata e toatasi e vaemanua ai le po fiafia ma le matagofie o Samoa i le po ua mavae. Ae atonu ua silafia e nisi leaga e ia, o le a le fia tautala i ai. E faafetai i le Atua ua le tupu se mea faapea. Ae o le manatu lava ia o le tagata, ua leva ona tapena e le tiapolo lona, lona agaga e alu atu ai i le faamoemoe lea na po ma le auupega na vaaia i fafo. Ioe. Ae o le lautelega ia o le po taumavae mo le tatou au. Faafetai i le Atua ua maea. Viia le Atua. Pei ona ou tautala'i e i ai lava uiga patupatu na vaaia. E toamalie le loto e nofo ma le filemu ma matau totoa mea. Faafetai foi i le Atua i lana faasoa e le gata o lagona na toamalie, o le lagona o le fiafia e le paia o Samoa na lua, la latou valevale alofa ma le tilitili alu mamao mai ona o le faitama na matagofie ai lea po. Afua mai le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga na i ai. Susuga i faifeau o le Ekalesia Lamosa, EFKS, o le EFKAS, ia o Epikopo, o Warota sa mafuta ai, ia ma taitai o le atunuu, Tapaau ma aiga, tulatoa i le aufueloloa, faletua ma tausi, tinā matutua, seia oo lava i le fanau iti. Ia, e le, e le asa lava se faiva ma tulaga faapea. E tau i ai lava peau e fati vavale ai, o galu ia e le moomia i ituaiga taimi faapea. O lea ua malu ma matagofie le tai. Ia, ae i ai lava le galu e, e oso faafuasei e taumafai e lepeti le toamalie ma le filemu. Ia, ae ou te faafetai lava i le Atua ua le manumalo ia mea, aua le toamalie. Ma le filemu na mafai ai ona faafilemuina lagona ma manatu o le agaga faafetai lea i le Atua. E laitiiti foi le agaga faafetai i taitai foi feoi o le talalelei, ae tainane foi o le susuga i le Peresetene, Sui Peresetene ma le la foi ituvai o le SAS ma le latou faalapotopotoga i le tapenaga o lea faamoemoe, matagofie taumafa. Faafetai ai foi i tama matutua o mea o faafiafiaga i lenei aai, ia le susuga ia Malaesa Ilisaga, ia o le afioga ia Mapu i le Fala, Fia Matau, ia ae tainane foi le susuga ia Vika, ia ma nisi foi o uso sa i le faaili i le po ua mavae. Ia le faafiafiaga a le alii Sogai Miti Faiata Tifaga o Asuelu. Ioe, lana foi lea tautua, e ui ai ina tau patupatu foi i nisi taimi, ia, a o aga ia le taulealea ua i ai le taleni o le faafiafia. Ia e faafiafia ma faatoamalie foi le. Ia, ae o le auga lava o le faamoemoe ma e le itiiti ai le agaga faafetai, ona o tatou malo malaga mamao mai. Pei ona ou fai atu, omai lava tama kiwi tapisa i le fale i LA nei, matagofie ai le afiafi. Faafoeina o le po e le susuga i le Papalii, ua malo fai o le faiva. Faafetai le faatoatoa, tele lou sao taua i le faamoemoe a Amerika nei aua le po taumavae ia i alo ma fanau sa tauina le taua aua se ai o lo tatou atunuu. Ia e tainane foi la ina ua maua e le i maua lelei fuainumera a le alii o aiga. E poto lava se fetalaiga ia Palauli e pesipesi malie le mea. Ina tagitagi malie ai ia le siufofoga foi o le alii ina ua uluai fofogaina lana pese muamua e le i tino. Malo Palauli, malo le fogafoga, matagofie le taleni. Ia, atonu e leai se tinā matua e le i toe tutupu ni lagona ina ua e lagiina lea pese taua ma le lauiloa foi o le tatou atunuu. Faafetai i le faafiafia. Aemaise foi o le feau matagofie e pei ona e vagana fetalai i ai lau Afioga i le Tama Aiga, a i le Alii o Aiga, i le po ua mavae. Malo faafetai. Ia, viia le Atua i ia vaega e pei ona o maua la tala e faapea o lo o agai le tafaoga a la tatou au taitoafitu i Hollywood. Ia se i oo foi nai alo ma fanau aua e masalo o le toatele lava o le au taaalo faatoa tu laueleele lea i laueleele o Amerika nei. E toalua nai tama tuai o lo o i ai sa malaga mai i le au lea na matou talimalo ai i le 2020. Ioe, o le susuga i le alii kapiteni, e tainane foi ia o le master lena o le susuga ia Vaa Maliko. O i laua na o tama tuai o le au i le tala. Lea la ua toe malaga mai. O le aso la, ia, e taua o le latou polokalame lena. Ia, ma atonu foi o lo o fia fai ni a latou faatau, ia, ona foufou malaga loa lea mo le taamilosaga lena o le sailiina o le au e nofo ai le ipu o le lalolagi o le taitoafitu i lenei tausaga o le a faatinoina i Afelika i Saute. Aulia la le aso Lulu, ia o le aso tofi lea i Samoa ma Niu Sila, Ausetalia. Ia o le aso lena o le a tuua ai e le tatou au taitoafitu laueleele o California ma LA nei, ia e malaga atu ia aua lea faamoemoe taua i le atunuu o Afelika. Ia tatou taufai tatalo mo tatou tama fanau, afioga i tupu ma tamalii o lo o taiulu i le au ma avea ma faiaoga, ia e tainane foi le lautelega o tama taaalo ma ia ina ia aua ne i lele se malafiti po o malamala i luga o le ala i peau o le ea, o le vasa, o le auia, ia ma le ala i le laueleele, ia ma ia lamole ni tagutugutu o le fita o le ala ina ia aua ne i to ni mala i feoaiga. Taunuu manuia i le taulaga o faamoemoeina, foai pea le malosi i le tino, ia maua le fitness i tama, ia e le gata ia malolosi le tino, ia ia silisili ona malolosi ai mafaufau, ia aua le sauniuni atu i lea foi taamilosaga taua o le ipu o le lalolagi. Ioe. Ia, o le a foi se taeao muamua o le a foufou taliu ai i le tatou atunuu, ia ia apoapoina e aao agalelei o le tatou Atua ia vaega uma o faigamalaga. Ae faafetai tele i ia Samoa atoa lava na lagolagoina lea vaega. Avea ai le leo soifuaina, fai ma fofoga taumomole o le paia o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, e molimoli atu ai le agaga faafetai ia i le la foi faalapotopotoga le SAS ma la latou komiti ia i le taliaina o la matou auai i le po anapo. Ia se i o tatou mai faatasi, togi se tatou maa. O le a le apoina lava le pola i motu i tua i uiga vaivai na aliali mai. Ia afai foi ua i ai se manatu ua lagomia i le tā ona o sa matou taumafai atu ina ia o matou aoga aua la outou taligamalo, faamalulu atu. Ioe, ona o le agaga fia tautua, le agaga fia faamaopoopo, aua e le toe fia apoapoina mai le uluai taimi ia, o mumu gafalo sa i ai i le taimi ua mavae. Ua mavae atu nā atuvasa sa o tatou folau mai ai, ia, sa fa'i lava o le a malu lelei foi le tai i le po ua mavae. Ae peitai ane faafetai i le Atua ua le tutupu mala i fafo, ia na tau aliali mai, ia ona o nisi foi e le o au malamalama lava ma sulugia ia i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. O le ua 29 minute tea ai nei le itula e 6. Ia, tu foi se pese lea, i to vai foi foe i lenei vaega o le aso ma le tatou polokalame. O lea ua 32 minute tea i nei le itula e 6, lona uiga toe 28 minute ona ta lea o le itula e 7. E muliai se faamatalaga ma se pai i tulaga ia o le taamilosaga a le Taitoafitu, e le faagaloina ai le tapuaiga a le tatou atunuu i vaega eseese o le lalolagi. Ioe. A fua mai lava i lo tatou atunuu i Samoa, Sisifo ma Sasae. E le gata i lea o Niu Sila, Ausetalia, le atu Europa, le atu Asia, Ae tainane foi o lenei atunuu o Amerika, ia i latou e le i mafai ona malaga mai, la outou tapuai mamao mai, la outou tui mai o le mulipapaga, po le fala maula o le mulila, fai tatalo mai aua alo ma fanau e le gata o le tatou atunuu ma lana tapuaiga masani, a o matua o nai tama taaalo. Malo le tapuai, malo le fai tatalo. O lea pe ua 3, 4 taamilosaga talu ona ofi tatou i le taamilosaga a le IRP7 se i le 2122, o gata a tatou i le semi final. Ioe. Tatau lava ona o tatou manatu loloto i ai. Ma se i saili po o fea le elefane lea e tu ai i ina i le mea lena. Ae o le agaga o le faafetai i le tapuaiga a fua mai feoi o le talalelei, aua e le faigofie. A vaai atu i taimi na faatulagaina mai ai, taimi i Samoa, o Niu Sila, o Ausetalia, o le tuga o le po, o le vaveao, o le taimi e lelei ai le malolo o le tagata soifua, e faimiti ai toeaiina ma loomatutua, ae fekolofi solo ai le aumalolosi, ae ua faaofale uma e faatalitali le taimi e alu atu ai le TV, le taamilosaga ma le taaloga a alo ma fanau o le atunuu. Malo faafetai le tapuai. E ese lava le tapuai le leoa a le Samoa ia. Faafetai. E ui lava ina e le i au le taumafai a tama fanau i le sini o le faamoemoe, a o le a ea le uiga o le Malo? O le a le uiga o le toilalo? E aoaoina ai tatou i vaega ia. Fai mai lava le aoaoga a le Tusi Sa, tatou talia so o se mea e oo mai. Lelei, le lelei, o le viiga o le Atua. Malo le tatalo, malo le tapuai, malo le faatoatoa. Ia o lo o manuia sa o matou feiloai ma tama fanau o le tatou atunuu. Avea ma Ambasa e tainane foi o Avefua lo tatou atunuu. O lo o manuia malolosi. Ia gaogai savali sekuseku lava. Ia o mea e tigaga i le taimi o le taaloga ona o le taaloga e fitifiti. Ia o lo o malolosi ma manuia uma le au taaalo ona o la outou faiga tatalo, ona o la outou tapuaiga le leoa. Malo faafetai. Ia o lea o le a toe alo au tama fanau i le toe tasi lava le taamilosaga i lenei tausaga. Ia, o le tapuaiga foi lea e masani ai ia tatou. Ia ae aua ne i galo ma o tatou faagaloina le alofaiva foi a tamalii o le atunuu o lo o taiulu i le malaga ma avea ma faiaoga, ia ae tainane foi tama fanau a lo tatou atunuu o lo o tauina le taua ina ia manumalo, ia i se manumalo e viia ai le Atua ma logo leleia ai se tala aua le tapuaiga a Samoa. Malo faafetai. Ia toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia o le atunuu ua mafuta mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso Gafua, aso 29 o le masina o Aokuso. Ia, ta atu foi nai pese ia, ia ona faaauau ai pea lea o le tatou mafutaga. Le itumalo talofa. lolotoga. Talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la. Asele atu ia mapo sa uagasala i le va feagai ai ma outou tupulaga ia lafo i fogavaa faasola i nuu o mala ae ai ni alofaaga ia natia souleaga. Talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la. Talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la, talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la. Afai ua i ai se mea ou te aleu ai, ia faamolemole, ia malu mai le vai, ia natia ita i fatualavai, e poto le tautai, ae sese lana vaai. Talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la, talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la, talala-ta-talala-la, talala-ta-talala-la, talala-la, talala-la, talala-la-la-la. Siufofoga matagofie o le Afioga e Faanana Jerome Gray, ia ma le faafiafiaina foi o outou mafuta mai ma la outou fita maimoa mai i lenei vaega o le aso a o tautua atu ia le tatou polokalame o le Saafi o le Fai'oa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa i lenei aso. Faafeiloai atu ia Nuu Tuiā, faapea foi le susuga ia Taoa Ioane, o Fuarosa Muliau Masealii, Julie Lupescani Nuiki Lifu, faapea foi si ou uso ia le afioga ia Vaea Willie Pao Salu. Malo le soifua manuia, brother. Ia, faamalolosi foi i faiva o le talalelei e pei ona auauna ma galulue ai i lena atunuu o lo o outou afifio ma aumau ai. Ia viia lava lo tatou Atua i lagi, ia i le soifua tautua. Alofa tele atu, brother. Ia, e le gata i lea o le aniva Sapetai o lo o mafuta mai, malo, faafetai. Faafeiloai ma faatalofa ia Lata Lole Esekia. O lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, o lea ua maua i tala o ua foufou le usugafono foi o le EFKS i lenei vaitau. Ia, o suiga o le soifuaga, pei ona taumafai e lalafo i ai ni manatu i le taimi ua mavae. Aua e peiseai o le taimi masani o usugafono a le EFKS i tausaga taitasi o le masina o Me. Faaiuina e toe tasi le vaiaso ona sisi loa lea o le fua o le tatou atunuu ia Iuni i tausaga taitasi. Ae peitai ane, ia o suiga o lenei vaitau, ia e tainane foi o fuafuaga fai ina ia paleni le taimi ma le soifua ma avanoa mai lea taimi i lea taimi i lea taimi. Ia, o le lagona ai ina ia i ai le agalelei o le Atua i tapenaga o usugafono, le gata o Ekalesia e pei ona masani ai i le atunuu, ia a o folauga foi usugafono eseese mai atunuu i fafo mai o Samoa, o le a tapena aua le faamoemoe o le Ekalesia. Agalelei le Atua i faataunuuga, faataunuuina o usugafono ma faigamalaga ina ia taunuu ma le manuia i le taulaga o lo o faamoemoeina ae tainane foi o le faamoemoe o lana Ekalesia. O polokalame o le a tatou agai atu i ai i lenei vaega o le tatou feiloaiga. Se i o tatou saili po o a ni tala o lo o ave i le tatou atunuu o lo o fai ma tumutumuga o talanoaga i lenei vaitau. O a ni tulaga e aliali mai ai se ono toe faapopoleina o i tatou i le pepesi ai o subvariant o le Omicron i lenei vaitau. Po o tau agaigai i luga le fuainumera po o paleni ai i lalo ma faifaimalie e pei ona i ai vaega taitasi o le lalolagi e pei o LA lea ua tau saoasaoa laitiiti mai. Ioe. Ia, a o le mea e pei ona masani ai i lenei vaitau ua soifua ai le lalolagi ina ia mafai ona aoaoina i tatou o tagata ma ia toamalie manatu aua le fitivale. A o le mea sili ona taua, ia faamaulalo le loto e puipuia ai le tino. Ia e ui lava ina pei e matalua talitonuga i lea vaega, o i latou o lo o aloaia i fautuaga a le soifua maloloina, ia ma i latou e le o taliaina gofie o latou finagalo. O lo o tausiusi ai latou i le faitatalo ina ia silafia e le Atua le mea o lo o tupu i le lalolagi ma ia gaua'i mai lona finagalo e alofa mai. Ioe. Ia tainane o le faaaogaina o mea o le natura e ala i vailaau o le siosiomaga, herbs eseese, mai a'a, o pa'u, o fua, o laau o le foafoaga e pei ona gaosia e le Atua. Ia. Ae o vaega na, ia ma nisi foi o faalavelave tutupu i lo tatou atunuu e pei ona finauina pea e i totonu o potu o faamasinoga, ia le amiotonu i va o mataupu o lo o finauai ai. E i ai la le manatu ua tapena foi e lo tatou sui o lo o i Samoa ni tala o lenei aso e ao ona logologo puialii ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia lea la ua maua atu, ia ua sauni mai le afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia mo le faalauiloaina o mea o lo o tupu i le tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso. Usi mai la lau faafofoga. Talofa lava o le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei foi itula. E le o teena le afioaga o Fagalii le toe tatala ai o le malae vaalele a le Malo i lona fanua i Fagalii Uta. O le malae vaalele lea e faafaigofie ai feoaiga i le va o Samoa e lua aemaise o le aufaipisinisi ma le agai i luma o le tamaoaiga o Samoa na lua. O le aso na tatou asia ai se vaega o aiga i tafatafa ane o le malae vaalele ma tatou maua ai i aiga na fesiligia o lo o latou lagolagoina le faamoemoe o le Malo. Peitai o se tasi o aiga na talanoa mai i le lagolago tele o le faamoemoe, ae o le fautuaga lava lea na ave i le taimi o tatala feoaiga vaalele talu ai, ona o le manogi atu o le kesi o vaalele, aemaise ai lava i le taeao na fautua e ave vaalele agai i le pito lava i sasae o le malae e faaola mai ai i ina i le taeao, e faaalu ai agai i laau i luga o le vanu le manogi. O le fautuaga foi afai e fau se pa maualuga e tau taofi atu ai le paō ma le manogi o le kesi, ae o le tatala o le malae, e pule lava le Malo e pei ona taua e aiga na tatou fesiligia. Tatou oo foi i le afioga i le Pulenuu, ia po o le sui o le Malo i le nuu, le afioga a Salu Moleni, ma ia saunoa i le laasaga i le taimi nei mo lona nuu. E leai aiga a le matou nuu ia i fuafuaga a le Malo, e tatau ona faaleo so matou manatu. E pei ona faailoa atu, finagalo o le nuu nei, e ao lava ona matou faailoa atu ni o matou lagona i taimi toe faapea mai, ia na fai lava e leai lava ni lagona ma ni se finagalo foi o le afioaga o le a toe faaalia. Mafuaaga la na lea ua matou ui ai lava i ala e tatau ona matou uia. Ia, matou te avea ia se faamatalaga ma se talosaga i le Malo. O lo o faagasolo ai lava galuega faaleleia o le pa o le malae vaalele i le taimi nei. Ua toe maua mai foi se tala faanoanoa i fanau o galulue i galuega faavaitaimi i Niu Sila, ina ua agia faalauaitele ai se faamaisega mo matua o tautiaga tulaga o Samalaeulu ma Puapua. O le faasilasilaga na agia i luga o le Facebook ua na o se faamaisega ma faamafanafanaga i le aiga faavauvau aemaise matua faanoanoa o le susuga ia Tautiaga Tulaga mai le afioaga o Samalaeulu. Peitai, o maua ona matua o le tina ia Vise ma Tulaga o Samalaeulu ma Puapua. E aga eseese lava mafuaaga o faalavelave faafuasei o lo o afaina ai soifua o fanau a Samoa mai galuega faavaitaimi, aemaise lava i faalavelave tau taavale. Faamaise atu ai foi a tatou talafou i aiga faanoanoa o le atalii ua aafia lona soifua mai Niu Sila i galuega. I nisi o tala o le toatele o alo ma fanau a Samoa i galuega faavaitaimi i Ausetalia o lo o matua numi ona o le tulaga i o latou visa 403 na ulufale ai i Ausetalia ma faamatalaga na ave i ai e latou fale faigaluega e le mafai ona fai la latou lafoga faaletausaga pe afai e 9 masina le umi o le konekarate. O le toatele o tagatanuu o Samoa ua leva ona aumau i Ausetalia o le vaitau lenei, mai le aso muamua o Iulai i tausaga taitasi e amata ai ona fai la lafoga faaletausaga ma maua ai ni tupe tetele a le toatele o i latou e faigaluega. Peitai, o le ofi atu o alo o Samoa i galuega faavaitaimi i Ausetalia i lalo o le Visa 403, e toatele e le iloa nei mau faamanuiaga ma le iloa le faagaoioiga o le failaina o latou lafoga. Pei ona i ai faamaumauga o le Matagaluega o Lafoga a Ausetalia, o lo o agavaa ai i latou i luga o le Visa 403 e ave ai i totonu a latou lafoga faaletausaga. O lona uiga e agavaa uma ai lava i latou o lo o i lalo o le polokalame 403 e pei ona fesiligia ai le Ofisa o Lafoga a Ausetalia ma latou faamaonia mai ai lea agavaa. Molimau le sui o le tatou polokalame mai Ausetalia ua i ai fanau ma faigaluega molimauina mai e le tatou sooupu o le polokalame i Ausetalia e i ai fanau na faigaluega faavaitaimi i totonu o le 9 masina a latou konekarate ua manuia ai ma talia e le Ofisa o Lafoga a latou talosaga. O le solitulafono le faia o feusuaiga ae totogi i Samoa. O lo o faasa i lalo o le Tulafono o Soligatulafono 2013, e le sili atu i le 3 tausaga le faasalaga faafalepuipui o le tagata e faamaonia lona sootaga i le faia o feusuaiga ae totogi tupe. Ae o le faamoemoe i ai o se alagatupe po o auala faatalitane e maua ai tupe, o le sala tupe e oo atu i le 10 tausaga ma le 7 tausaga. Ae o i latou e taulamua i ia faiga faatalitane po o le Crime Act 2013, o le faasalaga e oo atu i le 10 tausaga i le falepuipui ae 7 tausaga mo feusuaiga o tagata tutusa. I suesuega na fai a le Pacific Multi-Country Mapping and Behaviour Study i atunuu o le Pasefika i tuaiga o amioga ia i le 2016 na iloa ai e 400 tamaitai Samoa o lo o galulue faatalitane, tele o i latou o lo o faatinoa ia galuega ua o se alagatupe maua. O le isi vaega o lena suesuega o tamaitai ia o lo o faaaoga e tamaloloa mai fafo ma Samoa lava. O le faaaogaina o condom po o pau faiusuga e na o le 33% o i latou o lo o faaaogaina pau. O tamaitai sa fesiligia i le suesuega lenei, e leai ma se isi o i latou na oo atu e faaaoga se auaunaga mo aiga fuafuaina i totonu o le 12 masina i luma atu, e aofia ai ma se suesuega pe o maua i siama o le HIV AIDS. Talu ai, e le faataga le fai o feusuaiga totogi i Samoa, o le toatele ai foi o nā tamaitai po o ni alii, e leai nisi o lo o o e faaaoga auaunaga faale-soifua maloloina. Ua maualuga le agaga o le faafetai e lata i le 100 fanau na sauaina o i totonu o le Campus of Hope i tuanai matou o latou faafetaia le fesoasoani faaauau a le latou paaga atu i tua, le tamaitai o Sir Rosa. O Sir Rosa ua faitau tausaga talu ona fai ana ia lava sailiga tupe e fesoasoani ai i fanau na aafia i sauaga o le tino ma le mafaufau o vaaia nei e le toomaga mo e puapuagatia. O le vaiaso talu ai na atoa i ai le 16 tausaga o le soifua o le tamaitai o Serosa, o se paaga a fanau ia o loo finau mo puipuiga o suiga o le tau aemaise lona tula'i atu e finau mo le aiā tatau o tamaiti. E fiafia e gaosi taumafa ma faatau atu mo tupe e fesoasoani ai i le tausiga o fanau ia a le toomaga ma maua ai le 3500 tālā talu ai nei. O faafetai ai foi le pulega o le toomaga lona aiga i taumafa ma mea taalo e pei o le trampoline ae o faaseega ma taumafa e tele mo le aso fanau ae o fanau i le toomaga. Ae usi mai le faafofoga i taualumaga o taaloga kirikiti faa-Samoa le motu tele i Savai'i. O le faasologa lea sa i ai le tamasaga muamua o taaloga le Pool B i le aso ananafi, ia sa talamalae ai le Taika mai le afioaga o Sagone, ia ma le Mātā mai le afioaga o Samata. Sa muamua le Taika e 79 ae 19 le pe ona tuli laia e le Mātā mai Samata i tai 80 ae 10 le pe manumalo le Mātā. I le taaloga lona lua na taalo ai le Tagi Folevao ma le Vaipu Ese mai Samata i tai. Sa ta muamua le Vaipu Ese 32 ae 19 le pe. Ona tuli laia e Tagi Folevao 100 ae 14 le pe. Ona manumalo loa laia o le Tagi Folevao. I le taaloga lona tolu, lea na taalo ai le Vasugogo mai Fusi Safata, ia ma le uga o le Iasa mai Sagone. Sa ta muamua le uga o le Iasa mai le afioaga Sagone 62 ae 19 le pe. Ona tuli laia le Vasugogo mai Fusi Safata e 100 ai ae 8 le pe. Ona manumalo ai loa laia o le au a le Vasugogo mai Fusi Safata. Peitai la, ia o le au lea na taualuga i ai le taaloga i le aso ananafi, lea na tatā muamua ai le au a le Vaipu Ese mai le afioaga o Samata i tai. Sa muamua e 78 19 le pe. Ona tuli laia lauti laulelei mai le afioaga o Sapulu Saleloga e 80 ai 15 le pe maua ai manumalo ia le au lauti laulelei mai Sapulu i Saleloga. I le taeao nei la, lea ua talamalae ai le Taika ia mai le afioaga o Sagone ma le Tagifo o le Vao, ia lea la ua taoto mai ai ai ua 30 ai ae leai se pe ia i fagasologa. Ona sosoo ai lea le taaloga le va o le Mātā mai Samata ia toe foi ma le Maaseugogo mai le afioaga o Fusi Safata, ia lea ua faapena ona fai ai uga o le Iasa mai le afioaga o Sagone. Sala na o le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itulā manuia taualumaga o totoe. O lena sa faafofoga mai le tatou atunuu ia i tala mai lo tatou atunuu e Samoa ia e pei ona fofogaina e le afioga ia Leilua Amesene Tanielu. Ia o se taimi foi la ia ona oo atu foi lea i ai o se talatalanoa laitiiti i ia vaega e pei ona tatou maua mai lo tatou atunuu. Ia ae toe faafeiloai atu i le paia o le atunuu o mafuta mai i lenei vaega o le tautua faaauau ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Faafeiloai atu ai ia Ruta Niuava Masoe, ia o le afioga foi ia Molesi Sagapolutele, malo faafetai ia i le mafuta mai, faafetai i le faatasi mai ma le soifua lagimaina i lo outou paia. O Teresa Thompson, malo faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea ua toe 3 minute ta le itula e 6. Ia, se faafiafiaga foi aufaipese sue filoi ia mo lo outou fita faafogafoga. Usi mai le faafofoga. Ua e tuiuku o le feagai. se ata o foliga ua siomia ai na o ita. Lau pele a se ita tino mai o ai e a ua sili i lau vai. E o se ata o foliga ua siomia ai na o ita. Ua siomia ai na o ita. O lo o molimoli atu pea aua la outou fita tapuai mai Samoa, ia tainane foi o le fita faafogafoga. Au faipese Sue Filoi ma la latou feau taua foi o lo o molimoli atu aua la outou fita faafogafoga mai. Ae o lea ua tulai mai le tatou taimi ua 4 minute e tea ai nei le itula e 7. O pei lava ona o tatou manino i tala aave mai i lo tatou atunuu, ia o lo o faaauauina pea le faasolosolo malie o galuega taitai a le faigamalo fou e pei ona tulai mai i le foe o le sa folau o lo tatou atunuu ma lana faigamalo i lenei vaitau. O mea sa tapunipuni i taimi ua mavae le faigamalo ua mavae atu. Ia, o lea ua i ai le tofa foi ma se moe i le faigamalo fou o lo o tulai mai ina ia toe talai, aumai e toe faaaoga, ona o nisi foi o fuafuaga e pei ona i ai le taotoga o le filifogamafuaina o le tofa a le faigamalo fou, o se vaega ua alagatatau ona toe faaaogaina. Pei la o le malae vaalele lena i Fagalii, ia sa lipotia mai e tatou tala i le aso. O le vaega pito sili la ona taua ona ua asia foi e le media ma tusitala ia tagata foi o le afioaga, ia po o le a so latou finagalo i ia vaega. Ia e matagofie ia feiloaiga o lagona faaali foi o le paia o aiga o le afioaga, ia o le mea e tatau ona tupu, o le mea lava e tatau ona faaleo ina ia manino ma maua lelei mai e le faigamalo, ia ma ave i ai la latou faamuamua e faataua ai ia nisi foi o fautuaga, o talosaga ia a le paia o le afioaga o lo o tuaoi ma le malae vaalele. Ia, o le tulaga sili lea ona faafiafiaina ai le faalogo mamao atu ai tatou o lo o aitaumalele, ia ona e le o nofoai pea le faigamalo fou i le tulai mai i le foe o lo tatou atunuu i lenei vaitau. Nisi o tala ia o lo o tutupu pea ia faalavelave tutupu i le soifuaga, aemaise lava i latou o lo o i lalo o le polokalame na o galuega faavaitaimi. O le malaga ai a le oti ia ma le maliu e oo mai ia i tatou, e le o se mea e tuupoina. E le iloa foi e i tatou uma lava o tatou taimi. O le matafaioi tutasi lena a lo tatou Atua i le lagi. Tele foi o nisi o maliu ma nisi o tagata e feoti, ia, ua fai lava ma uunai i se Atua. Ae i ai le manatu e leai o le faatamala o le tagata ia. Ia, ae o le le ua ane lava, ia, ua amia le finagalo paia o lo tatou Atua. Ia, e leai la e tatau lava ona o tatou mafaufau loloto i ia tulaga. Ae o mea o lo o tutupu, o lea foi la ua manino i le faalogo atu lea lipoti, ia o se tasi foi o tagata faigaluega mai lo tatou atunuu i polokalame ia o galuega faavaitaimi, ia lea ua oo i ai ia vaega o puapuaga faale soifuaga nei. Ia, atonu foi ua faamafanafanaina finagalo foi o le paia o le aiga i le faafofoga mamao mai ma le tapuaiga a o alofaiva tama fanau aua sailiga manuia, ia mo faalavelave le maalofia i lenei vaitau. Ia atonu ua lava taoso foi faamafanafanaga ia a i latou o lo o latalata i ai. Ia, ma nisi foi o tulaga e pei ona vaavaai atu i ai i le taoto mai o le tatou faigamalo i lenei vaitau, ia pe na e le o po malae ai ia le fonousu lena sa tatou maua i ai ia le faasalalauina mai lea na mafai ona usu ia i le aso 24 o le masina lenei, ia ona o nisi foi o tulaga e pei ona mafua ai ona talo le fono lea, ia ma tulaga lelei na taoto mai ai i lena fonousu i le aso e tasi, ia e pei o le toe faasilasilaina ma faalauiloaina o le tofa a le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, ia ma le saofaiga a le paia o le Kapeneta i alii ma tamaitai Minisita ma Minisita Lagolago ina ua toe afa e tasi la latou faiga filifiliga e toe filifili ai ia Afioga foi i le Tama Tauaana, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi, ia e toe seei mo le isi 5 tausaga i le tofiga o le Ao o le Malo. Ia pei o isi na vaega taua ua uma ona faatalatalanoaina e le gata o la outou fita faafogafoga i tala mai lo tatou atunuu. Ia ae o nisi foi o auaunaga alaleo faasalalau a lo tatou atunuu i le taape solo ai i le lalolagi nei, e faatasi foi ma lenei auaunaga, ia nai lagona foi e tusa ai foi o lea faatamalii taua ma le maualuga ua faakerisianoina ai finagalo o le faigamalo fou, ua le amanaia ai ia taeao o le vevesi na mavae atu, ia a ua sulu ia i taeao fou ma le malamalama o le Atua. Ia lea la ua taoto mai ai le tulaga matagofie lea i le ao o le tatou Malo. Ia faatasi ai ma nisi foi o Tulafono e pei ona pasia, ua taoto mai ai, ia ma ua aloaia le le toe faaaogaina o le Tulafono na pasia e le Faigamalo a le Alii ia Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai e ala i le lafoga a faifeau. Ia ma nisi foi o le o Tulafono e pei ona tapena i ai le iloiloga a le Komiti Faa-Palemene e ala lea i Tulafono e 3 ia na topelau lona pasiaina, ae manino ane maua mai i le Ofisa o le Loia Sili le eseese o kopi ma faauigaina ma faamatalaga o Tulafono ia. O le mafuaaga lena o le toe foi mai le Palemene ia ma tofia loa le Komiti latou te tapenaina le faamoemoe o le suesueina ma le iloiloina. Ia lea la ua fai i ai le iuga foi a le Palemene i lana fonotaga na mavae atu i le 24 o Aokuso. Ia o le a toe avatu i luma o le Palemene mo le toe iloiloina, faamautuina, faamausaliina, ia ma toe momoli ina ia saini aloaia mai ai le Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou Malo. Ia o isi na mea na aniga i le Tulafono lea, tapenaina e le Faigamalo ua tuanai. E le o toe pomale i le silafia e le atunuu le mafuaaga na vaaia ai lena Tulafono. O le aveese o le upu lea mamalu i le faalaniga o le tatou Ao o le Malo. Lea sa i ai muamua o le afio o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, lea la ua aveese le mamalu, ia ona gapa ai lea i ina, o le afio o le Ao o le Malo. Sa faalagi le toalua o le Ao o le Malo o le Masiofo. Peitai ane ua aveese le Masiofo ae tuu i ai le faletua ina ia lagotasia ma faalaniga o nisi foi taua loa o le Faigamalo, ia faletua uma. Ia pei o tulaga na sa i ai le tapenaga o le fono talu ai. Lea la ua toe tolopo seia aulia ia Aokuso, Oketopa. Ia atonu o le a manino foi le tatou matau ma le faalogologo ia le toe iloiloina ma le toe teuteuina lelei o Tulafono ia e pei ona ia o lo o manino lava foi le finagalo o le Tamaitai Palemia ina ia taoto pea i le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega a le Malo, ia Matagaluega a le Ofisa o Leoleo, ia le suesueina o i latou na taulamua i le liliuga o isi upu o Tulafono ia. Ia, na mafua ai foi ona saini le Ao Mamalu o le Malo, ia, i kopi eseese ma faamatalaga eseese o Tulafono ia. E le o taofia la le vaega lena, ia, ae pei ona maua i le saunoaga a le Palemia i faatalanoaga ma le latou press conference ma le media a le tatou atunuu, ia e auauai lava ia le faatinoina o feau ma galuega, e le faatope laua foi ma palu faatasi i le taimi e tasi, ia ae auauai malie ma little by little lona faagaoioiga, ia fasitepu ma le aeae faafasitepu lelei le faagasologa o tulaga o feau ma le faatinoina o le silasila a le Malo i lea Tulafono ma lea Tulafono. A le tatou mataupu o le saafi o le faioa i lenei afiafi. Ia ona e pei o lea ua taoto i lagotonu ma ua mapu foi le atunuu mai le fetogiaina faasoi o tuaoi o manatu ma finagalo e pei ona i ai le taimi o taumatemate po o ai le ao o le Malo o le a tulai mai i le taimi lenei. Lea la ua taoto i lagatonu ina ua faatamalii, ua faakerisiano le filiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa. Silafia uma ua toe tofia le Tama Tauaana e tulai ma tauavea le tofi o le Ao o le Malo mo le Paeaiga lona lua i le tofi o le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, e pei la o lea ua toamalie ifo ai ia fevesiaiga foi ma taumatematega sa i ai fetusiaiga a le paia o le atunuu. E le o toe po malae i le taufai aumai i luga o lagona ma finagalo o le atunuu. Ia, ae sa taputapuai pea ma talitali malie i se tofa liuliu i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea la ua aumai, matagofie, faatamalii, e faakerisiano. Na ou nofo lea lea ma ou mafaufau, e faapei se lagona ma se mea e tupu ia Samoa pe ana faapea e le suia e le Atua lana faigamalo. E i le upu a le tatou atunuu, o Samoa, o le atunuu e mamala, e mamana. O Samoa, o le atunuu e mamala, e mamana ana mea e fai. Ia o le a tatou oo i ai pe a maea le tatou pese lea i lenei taimi ua 17 minute e tea ai nei le itula e 7. Si ma le faafofoga. Ua e faamanusina si taua aiga Lou le onosai le fautuaina Ua e talatalafulu ma tusi mai lou lima O le ua papala toe faasapasapa Le mafutaga E le i laulau oe O oe na lau mai au Na e nofo foi lea Toe laulau oe Fai mai e te uliuli Mau oa po o le mativa lava O lea ua papala toe faasapasapa Le mafutaga Ia e lo'u au A o fea si au whanau Na tuu atu te vaaia E lelei o e te atamai Ua e toe ita A o oe na ou sau ai Lea ua e toe feau Lou fua ua mafua ai O lou aiga foi So ona fai fua ita O le fai ava Faamalepe aiga E ala na feita teine O lou le taele Malie mai a lou au o oe o si au pele Si au pepe. So o se faiva e sii Ae tautaulia Ma le mo o le tautai Pe tafea le alia Moe i luga o le vasa Fia ai toe le falanua O le aua manupala toe manuleaga Le mafutaga. There's a job. O lo o molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga aufaipese sui fefiloi i lenei vaega o le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou, ia ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa mo lo outou paia Samoa. Toe faafeiloai i le paia o le atunuu o lo o faatasi mai, ia o lo o faatasi mai pea le susuga ia Freddie Hunt, aemaise foi o le faafeiloai atu ia Tuitogi Sooaemalelagi Asiata. Talofa lava o Tavita Lio, ia ma nisi foi o le atunuu o le maua atu lo outou mafuta mai. Ae e talu lava ona taoto mai ia le tulaga lea ina ua mautu le tofa a le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei mo le tofi o le Ao Mamalu o le Malo o le tatou atunuu. E pei ua ou toe lagona ai ia nisi foi o tatou polokalame i le taimi ua mavae, na ou tautalagia ai le upu lea, e le finagalo le Atua ina ia taitaia ma pulea e se tagata ma sona aiga le faigamalo a Samoa. Ona ou manatua ai lea o le fuaitau masani lea a lo tatou atunuu. E alualu lava taualumaga o le soifuaga, ae te i ua faalialia mai ai se mea e maofa ai le faalogo ma pai mai i o tatou manatu ma lagona e tei ai o tatou mauli. E vave lava ona tau le mafaufau o le Samoa auliuli i le tulaga lea. E faapea mai ai le folauga a Samoa mai lava i lona amataga, e mamana o Samoa o le atunuu e mamala, e mamana. E pei e foliga mai le talitonuga lea o lo tatou atunuu, na foafoa mai ia lagona e le i taitai taunuu atu le talalelei i lo tatou atunuu. E totogo ae lagona ma manatu ia ma olaola i talitonuga o lo tatou atunuu ma so o se Samoa auliuli lava e pele ia te ia lana aganuu ma lona soifua faa-Samoa. E lagona ae siuleo o manatu ia e le i taitai taunuu atu le talalelei i Samoa. Leaga e pei o lea ua tatou matauina i lenei vaitau ina ua faakerisianoina le atunuu o Samoa, e na o le Atua mamana lava e afio i le lagi e agavaa i ai upu ia. Ae a tatou manatu la i nisi mea na tutupu i lo tatou atunuu, leai e tatau foi la ona o tatou faapea ane i le isi itu, sa au le Atua ma lagona ia o tagata Samoa mai anamua. Leaga e na ou ola ifo i totonu o le nuu na maua ai nisi mea ua leva ona sue, ae na faaalia i ina le mana o le Atua e o faatasi ma le talitonuga lea o lo tatou atunuu na iu ai ina maua. Ia ona maua loa foi lea i taliga ma le faalogo, soo ai lo matou atunuu i lena aso, a lo matou nuu i lena aso, i le tala ua salalau, ia, aua le ula. Leaga o mea a le atunuu e mamaga toe mamala. E faapena. Ina ua taoto mai la le iuga lea, e toe filifili le Tama Tauaana i le tofi o le Ao Mamalu o lo tatou Malo. O nofonofo lava lea ma ou mafaufau i lau upu na ou tautala ai i nisi o polokalame ua tuanai, e le i finagalo le Atua e taitaia e se tagata se toatasi ma lona aiga le faigamalo a Samoa. O lau faitau atu foi la i comments a tagata na felafolafoai i le taimi a o tausailia se tulai mai e tauavea le tofi o le Ao o le Malo o le atunuu. Ia, e tele maanoanoa'i finagalo o tagata. Ioe. O lau faitau atu i isi finagalo e pei ona i luga o le upega tafailagi ma le api o foliga. Na o latou faaali mai ai se manatu faapea, o le plan lea sa faalilolilo ona tapena e le sa tulai mai le tofi Palemia i le taimi ua mavae. O ana secret plans ia sa faataatia mai, e au ai lava i le Ao o le Malo. O lona uiga, e tau mai ai i finagalo o tagata ia, sa faalialia foi o latou lagona, sa fia ao le Malo, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae i lau la faauigaina, ia e faamalie atu foi ia i latou sa i ai lea lagona ma lea finagalo. Ia leaga e malie eseese lava nota, e taofi eseese foi le paia o le fanau a le Atua i luga o le laueleele. E mau eseese foi le atunuu. Ona faapea lea o ou manatu, e leai ou te le talitonu sa i ai se lagona o Tuilaepa Sailele Malielegaoi e avea ia ma Ao o le Malo. E fua ou lagona i le upu na afua atu i nisi foi o polokalame o le auaunaga lenei, o le poupou. O le upu lava ia poupou o le upu taatele a le atunuu e maua i galuega faufau o maota ma laoa. E pei o le poupouina o le fale. Ae a liuliu la i tulaga maualuluga faapea e sasaa i ai le tofa ma le faautaga e ala i manatu loloto e faaali, e taua ia upu ia. O le poupouina o se faavae o ni galuega e ono tatau ona faatino i le lumanai. O lona uiga, ua suia e le upu poupou le faataotoga o se faavae, o se plan. A manatu la i le poupouina e Tuilaepa o le mea lea, e atagia mai ai i lou lagona, e le i manatu i le Ao o le Malo. Ona amata lea faapea ona i ou lagona. Na amata lava fuafuaga ma le poupouina lea o lagona ma manatu o Tuilaepa na te taitaia faakominisi le atunuu o Samoa i se pulega a se leo se toatasi. Na amata lava i eleele. A manatu i ai ina ua le toe tali mai ia le faamoemoe o le atunuu na faamoemoe ai i ana faatoaga sa i lalo o le faagalueaiina e le Matagaluega sa taua e le Malo i ona po ua mavae o le WESTEC. Lea la na liliu ma fatu ai la le faalapotopotoga lea o le SLC, Samoa Land Corporation. O i ina e aliali mai ai, na amata faapena e Tuilaepa Sailele Malielegaoi ona poupou mai sona lona ala e na te taitaia ai le faigamalo a Samoa. Ma lona manatu o le a le gata i le faigamalo, a o le atu Samoa atoa. Uma atu le Westec, o eleele uma sa i lalo o le Westec, lea ua SLC. Ma nisi foi o eleele sa oo i ai le pule lea, e le i lalo o le Westec. Polokalame a le Westec i na ona po. O lona lua o ala na poupou mai e le Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faatino ai lana pule sauā lea na foufou mai ma poupou mai o Matagaluega a le Malo. E oo mai lava i le aso, o lo o aaitui pea nisi CEOs o Matagaluega a le Malo ma o latou le lagolagoina le faigamalo ua tulai mai. Aisea? Toetoe lava sa tapena isi Matagaluega e tulai mai ai fanau a le tamaloa lea. A tatou manatu i le Ofisa o le Tupe, o lona atalii. A tatou manatu i le Ofisa o le Loia Sili, o le tau i ai Tuilaepa. O le uso o le toalua o le atalii o Tuilaepa. A tatou vaai i le Ofisa o le Pule ma le Suetusi Sili o le atunuu, o le son-in-law o Tuilaepa. O nisi Matagaluega e oo i le PSC, o mea uma tau Tuilaepa. Leva ona poupou. A tatou vaai foi la i le tapenaina e le e ese le fai toatoa lelei o le tapenaina o le faamoemoe lea. Na oo lava i le isi pila o le tafatolu o faigamalo o le atunuu. O le a? O le Faamasinoga. Na nofo ai ma tuumavaevae le Ofisa o Faamasinoga ina ia matie ane ai le pule a le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tutusa lelei, tumuai ma le malosi o le pule faatasi ai ma le Faamasino Sili o le Ofisa o Faamasinoga a le atunuu. Ua see ese mai ai ma le mea na taoto mai ai le faigamalo a le atunuu ina ua tutoatasi. E ui ai ina mavaevae le lua lea, ae manino lava e tu maualuga le Faamasino Sili nai lo le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le a le mea ua tulai mai? Mea ua ese lava. Ma ua le toe aia atu le isi itu o le Faamasinoga i le fai a lakou. Ua le o toe, ta, ua le o toe mafai foi ona apili mai e tagata o le atunuu ni iuga e le fiafia ai i o i faaiuga a le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa agai i le Ofisa i le Faamasinoga Apili a le maualuga a le atunuu. E matautia. O le isi foi tulaga, ia, e manino lelei ia. Se i faauta i le tagata na aloaia ma maua le iuga i le faamasinoga maualuga a le atunuu, ua soli le Tulafono. A o le a le mea na tupu? Silafia uma e le atunuu. Na toe tulai mai lava le alii lele o Akila ona o Tuilaepa. O le tagata na faamoemoe i ai Tuilaepa e faigofie ai ona ia pulea fanua o le atunuu. Liliu ane le gafa o lea aiga. Pule saoloto i measina a isi aiga. O lea. Ua le o toe popole ai lava pe faatino i le amio le tonu pe amiotonu, a ia fai le mea e finagalo i ai. Fea ua fai ai? Lea ua toe pisapisa nei i le upu amiotonu, ae o le a se mea sa ia tulai mai ai? O le a se tulaga sa ia faia? Sa ia faia ea se amiotonu po o se amio le tonu? Faamasino ane a e Samoa. Lea na iu a ina apo mai ai e Tuilaepa Malie, Sailele Malielegaoi le tofi pulenuu i lalo o taitaiga faale-Malo, ma tofia ai le sui o tamaitai ma tinā i totonu o afioaga. Ona faapea lea, o i e logo atu i ai e le Malo me e tatau ona faatino ma galueaiina i totonu o le nuu. Mulimuli ane, ua matuai ese lava le suiga ua i ai. Ae o le a se mea sa tua i ai le atunuu? Le lagona le leo, ua usitai ma le fefe. Aisea? Ona ua tulai ma le saua. Pule nuu o afioaga, ae tainane foi o sui tamaitai. Tele pule nuu e i luga o le upega tafailagi i na aso, o latou a latou amio soona fai, ua soona ulavavale ai i totonu o le nuu ma a latou taitaiga. Ua oo lava i tamaitai o le afioaga, tine muli e le i faiaiga, ua oo lava i ai lo latou saua. O lea ou te manatua nisi afioaga na laumanuia mai ai tala na. Ioe. Ae leai ma sina anoano mai lava o i ai o le faigamalo i le alalaga atu o tagata i amio le taupulea a pulenuu. E le o pulenuu uma foi. O isi lava na faailoga. Se i faauta i faila o faamasinoga e faasa ona ave i tua. A o le a na aliali mai? Na tino, na mafai ona fai, ae le i kea i ai Tuilaepa Malielegaoi. Na iu lava ina tuli ma faamalolo ai nisi foi o le atunuu, tamalii o le atunuu, sa o latou taitaia na Matagaluega. Ina ua fafatu auala pepelo, ina ia saofia ai le ave i tua o faila. Manino lelei le atunuu i mea na tutupu ina ua mavae atu na mea. Na iu lava ina tulai mai ai nisi foi o feteenaiga o manatu e ala i le apo o nisi sa i le galuega paia a le Atua e ala i le tofi faifeau. Aliali mai ai ni uiga pei ni faavaloaga i o latou fanau. Lea na mafua ai ona tupu le stigma i le atunuu. Ae ave i loma i tupe. Fai mai le mau a Olapi i lena vaitaimi, o tupe a le Malo. Foi mai, ua le iloa po o fea o i ai tala e manino ai le faaliliuina o faailoga o Keriso i le tino o le afafine o lena tagata sa faifeau, ae tofia e avea ma faamasino ina ua faamatai e lona aiga i Salafai. E le i umiumi ona tulai mai le tofi e faamasino, ae maua le tala ua seei le suafa Faumuina i le afioaga o Lepea. A le manino lelei le matau a le atunuu, o faila ia lea na mafua ai ona tuli Papalii John Taimalelagi. Leva ona poupou mai. A manatu foi i le Tulafono lea o le LTRA 08, ona le tauusiusi ai lea o le Malo i iuga o nofoaiga Siamani, Niu Sila, sau ia Samoa. O faapea ane, o eleele o le a le toe faaaogaina e le WESTEC toe faafoi i afioaga ma aiga e ona eleele ma mea, ma meatotino ia. Tulaga la ia. A manatu la i ai, e pei e tau faalialia mai ai faapena sou lagona. E le i manatu Tuilaepa Sailele Malielegaoi e avea ia ma ao o le Malo. Le a le tulaga lea ua tatou vaaia i taimi nei? E le gata o le fiti, a o le fasa. Ua le iloga se auala e fasa solo mai ai. Aisea? Ina ua le tau lona faamoemoe e toe tulai mai le HRPP i le palota tele a le atunuu i le aso 19 o Aperila i le tausaga na tea atu nei, aua le paeaiga 17 a le atunuu. O lona faamoemoega, a tulai mai loa, ua leai se faigata o mea uma na manatu i ai, ona ua lea ua soo taiao i le poupouina o lana faigamalo e le faigata ai ona na manatu i se mea e finagalo ma loto i ai. E maua soo i luga o lana faatalanoaga ma le media i na vaitau. Ina ua pasia le Tulafono lena o le LTRA 08. Lea na faapea mai ai, a finagalo le Malo i se fanua o se aiga e faatu ai sana atinae, ae tetee ma le logo lelei ma le logo saia e lena aiga, tafaigata. Ae le i sifi le falepuipui Tanumalala, o Tafaigata le igoa o le falepuipui na sau i le fofoga o lea tamalii o le atunuu. Ioe. O le tala lena. A i ai se fasi fanua o se aiga e manatu le Malo o le a faatu ai sana pisinisi i ina, ae tetee ma le lagolago i ai le aiga, o Tafaigata le iuga. O le a le mea na tatou maua ina ua tulai mai le faifeau na faamalolo ona o tuuaiga i le stigmata a lona afafine? Fau le maota, toe remodel le maota o le Faumuina i le afioaga o Lepea. Tulou lava le suafa paia o le aiga, ae tainane foi o le afioaga. Na na uma ona remodel ua toe tulai mai le manaia, manaia le fale. Ave ma le feau ma le aveai faaikila i aiga tuaoi ai, tapena ese. Tuu atu aso ia e tapena ese ai, ona o lea ua manao le finagalo o le Faumuina e aumai le eleele lena e faatu ai lana museum. Se i faautala i ai. E gagana Tuilaepa ma, sa, ma tautala i la latou faatalanoaga ma le media i lena tulaga, ae na faagaioi e lana tama lea o Aupapo. Na na uma ona toe fau ma toe repair, remodel ia le fale o le, o le suafa Faumuina i le afioaga o Lepea. Ave le aveai i aiga tuaoi, kapega ese i ina. Ua aisoa mai i ina i lena pito o le nuu i le mataga o tou fale. Tapena ese. Vaai se mea e tou te move i ai, ua fia faaaogaina ia le eleele lena e fai ai le, le museum. E matautia. o i ina na aliali tino mai ai le plan ua leva ona faataatia i Tuilaepa. E le gata o fanua o le atunuu, o tofi o le atunuu ua oo i suafa sao o le atunuu. A le a le mea lea na tupu ina ua tulai se ana uo foi lea le alii failauga o le Ekalesia Metotisi i le Faamasinoga i Mulinuu. Ae sau lana faatalanoaga ia ma si alii foi lea lea e faigaluega i le TV. Ae aumai ai le upu lena, ua le malu auauna a le Atua, o lea ua tutulai le faamasinoga. E ofo tatou i le mafai ona fai o lea tala. E tatou te ofo i le mafai ona fai o lea tala. A le iloa uma le eseesega o le tofi failauga o le Ekalesia Metotisi ma le faifeau aloaia lona faauuina. Ua iu lelei mai le kolisi faafaifeau i Piula. Ua faaee i ai aao o le aufaigaluega totofi a le Atua, ma ua faauu e avea ma faifeau tausi nuu, tausi matagaluega, aua le upu a le Atua. Ae ese ia la le tofi failauga a le Ekalesia Metotisi. E leai lava se eseesega o le tofi lena ma le tofi o le aoao fesoasoani i la matou Ekalesia o le EFKS. Ae fai mai ua le malu le aufaigaluega a le Atua. E le o se faifeau. A o le a sona finagalo ma sona silasila i le laina ai o le fia sefulu o faifeau faauuina, o faifeau toeaiina, o toeaiina faatonu, o susuga i faifeau faauuina mai le Kolisi o Malua a le Ekalesia EFKS, na molia i le faamasinoga ona ua le usiusitai ma faalogo i lana faatonuga e tipi lafoga. Sa malu la ia te ia le aufaigaluega totofi a le Atua i lena vaitau. Na pai loa Tuilaepa i le mea lena. Ua pai i nifo o le fatafaitaulaga a Ieova. O i ina na afua ai lona downfall mai le taitaiga o le Malo o Samoa. E le faigata i le Atua ona suia mea i lona lava finagalo paia. Lea la ua tofia ai e le Atua le Vaega Faaupufai na tapena i le 7 pe 8 masina talu ona faavae e latou te taitaia le faigamalo a le atunuu. Aisea? Aumai loa le upu lena a Samoa, o Samoa o le atunuu e mamala toe mamana. Na faatalitali lava le Atua. Na faatalitali lava agaga ia o le vavau o tama o le atunuu. Na faia upu ia seia soo lelei ona poupou. Ona faatoa act loa lea o le talitonuga lea. Ma ua tuufaatasi ai la le talitonuga o agaga o le vavau o Samoa ma le mana silisili ese o lo tatou Atua e o faatasi ai upu ia o le mamana toe mamala. Amata mai lava i le lotega o eleele o measina a le atunuu. E mamala, e mamana. Sau i suafa matai, o mea e pule ai a aiga ia ma ona latou feoi ma suli, e latou te filifiliina ai, ua oo i ai le faitalia, le pule faitalia a le tagata fia pule aoao i le atunuu. Lona tolu, o Matagaluega eseese a le Faigamalo o Samoa. Ua le faatino ai le amiotonu e filifili ai ni e taitaia Matagaluega ia. Ae a loto lava sailele aveese mai lea sa i ai, ae momono atu i ai se isi o lona aiga po o se isi o lana fanau, e tino mai lava ma faataunuu lava. Afea a tua i ai le oi ma le mafatia o lagona o tagata o le atunuu. Ua satia le loto o le tagata o le measina a le Atua na ia faia. O le measina a le Atua na ia faia i lona faatusa paia. Lea ua oia lagona, ua mafatia ma faanoanoa ma tagitui ina ua le faia le amiotonu e finagalo i ai le Atua e le Taitai sa seei i le foe o le sa folau o Samoa i lena vaitau. Ae momono mai ai se isi e le gata o ana aumea, o tagata e usiusitai i sana faatonuga, a o nisi o lona aiga. Mea ia, na amata loa ona lote e Tuilaepa, amata loa ona migoi mai le mamala ma le mamana mai le lagi. Seia tau lava ina laina auauna totofi a le Atua i le fale faamasino, ua pai la le Alii i le afi o afi. O le mafuaaga lena o le tino mai o le upu lea o Samoa ma le taitaiga a le Agaga o le Atua e toe gaoioi ai mea o le foafoaga faatasi ma mea o le lagi ua tulai mai e mamala e mamana. Lena. Lele la ua faalialia mai. E pei e foliga mai foi ua faamalie le faamasinoga i uga o le faamasinoga lea na molia ai e le toalua lea ia le Fofoga Fetalai. Se i tatou tilotilo. O ala o le tagata, e le o ala lea o le Atua. Leaga e i ai lava mea tetele ia e olioli mai tua. A o le tino mai lena, o le faalialia na tuu mai i lou manatu ma lou mafaufau, na mafua ai ona ou talanoa i le upu lea, e le i finagalo le Atua e pulea e se tagata se toatasi ma lona aiga le Malo o Samoa. Toe 4 minute ta le 8. Fai se tatou break i se tatou pese. Ia ona tatou sosoo loa lea ma le vaega mulimuli o le tatou polokalame. Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue gataiala aue siumoo faapea ma siupapa Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue gataiala aue siumoo faapea. la si o tama tina ma le au alumaa Ioe o ngā ai ma lou silafia so le fiku fale sa. Welcome to my nu'u ai le iloa eva e sili ai le ku'u ia he. This is New Zealand Samoa a ku'u ai le sa'o o Aotearoa sau. Sauna e alu he ua umatanga ua ta'itasi ma le nofoaga. Solo solo uta vaioa solopa manamo aulele Aue gataiala aue si'umo'o faapea ma si'upapa. Solo solo uta vaioa solopa manamo aulele Aue gataiala aue si'umo'o faapea ma si'upapa. Aue gataiala aue si'umo'o faapea ma si'upapa. Faafiafiaga matagofie a le susuga ia Mr T ia ma le vii lena o igoa uma o pitonuu o si o latou afioaga. E pei ona molimoli atu aua lau fita faafogafoga Samoa i lenei vaega o le auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso amata o feau ma galuega ua feagai ai. Tatonu nei nei itula e 8, ia, faaauau atu le vaega mulimuli o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Se i toe faaemo lava la outou silafaga ma la outou faafofogaaga Samoa i ona po o fetaufaoai tamaaiga o le atunuu, ona o le agaga lava lea e fia pulea e le toatasi le atunuu. O le a sa outou matau i ai? Na mafai ona tupu lea mea. Sei taua atu le isi tamaaiga i le isi itu. E ui lava ina toilalo, tulai mai lena tamaaiga, toe oso ifo le isi tamaaiga, toe fai fekauaiga. Na faapena ai lava lea ona fai. Le maua se toamalie e Samoa i na ona po. Faatoa tauafuafua mai le atunuu. E ui lava ina tatou maua i tala faalogo, ua mafai ona tuu i tusi le fia 100,000 o tagata maliliu i taua faapea. Ae o le agaga lena sa i tamaaiga. Sa i e sa liitai ai itumalo ma nuu i na ona po. Na mafai ona tupu? E leai. E le i mafai ona tupu. A o le a se faaaliga na iloa e Samoa? E taunuu atu le talalelei i laueleele o lo tatou atunuu. Faatoa uma lava le isi taua. Ioe. Ua fasi, fasi ai e isi tagata ia le toa foi na tau osooso ifo lana ia fia pule i le atunuu i na ona po. Ina ua maua le tala ua maliu, ua tagata valeina, ua fasia i le taua. E mai na fiafia tagata Samoa na avatu i le vaa o le talalelei ma faalogo ai misionare i le upu lea ua mate le tevolo. Ma faafetai ae nā tagata o le atunuu na o mai mai atunuu ese ua o latou iloa le Atua soifua. Na faafetai ai i le Atua o le a faigofie ona tala'i le talaiga o le faigamalo fou mo le atunuu. O i inā la lea e faavae ai ona pisa atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i nisi ona polokalame se i toe vaai, tagai, liuliu mamafa i ai le tofa ma le faautaga O fea tonu e tatau ona lilifa i ai le upu ao o le Malo? Ia atonu e faapea ane le isi lagona, ia e sao lava la outou anau mai, sao la outou mau. Ae atonu o le a faigata ona toe fesuiai faalaniga ua taoto ai Samoa i nei ona po. E fai mai e a Malietoa na taunuu i ai le talalelei. E alu ifo, e le alu ae. O lona uiga, ua vaai faavaloaga ma saunoa faavaloaga le susuga i le Malietoa na taunuu i ai le talalelei i mea o le a tutupu i le lumanai. Lea na ia valoia ai lona oti. E le i valoia faapea o le taimi lea o le a ou oti ai, ma o le a faapei ona ou oti. Ae o le a lana saunoaga ma lana malelega? Ou te alu ifo i lou tuugamau ma paia o Samoa. Ae ave le a? Ave le faaao i auauna a le Atua. E na tino mai ai le valoaga a le aitufafine ma le koa sau e alu. Ua uma ao o Malo, ua leai ni iu o Malo o koe. Ae alu e tali i lagi se ao o lou Malo. Lena. E ui ai la ina ua tatou faalagi tofi faale-Malo o le ao o le Malo. Ia o loo manino a saunoaga o tatou tupu i na ona po ma valoaga a tatou perofeta faaleaganuu i na ona po. Ia liuliu i ai le tofa. Ae a o tatou manatu i upu o le mamala toe mamana, fai mai a, o outou ua ao i ai faalupega. O lona uiga, ua ao i ao o le Ekalesia. Lea na mafua ai ona malele le tamaloa e alu ifo. Ma outou paia ia ua ao uma i auauna o le talalelei. O ao na o lo tatou Malo faalelagi, lea i le lalolagi. Ia o le fautuaga foi la ia i latou ia e ave i ai le faalaniga lea. Se i tautuana alii le faalaniga. Faamamalu i le faalaniga. E le mamalu e faamane'ene'e ai faalelalolagi, a ia atagia ai le mamalu o le Atua, ona ua faalagi ai outou. Ma ia soifua ai. E le aoaia e le matapia le manaia. Ae a manatu i ai i ona po nei, se faanoanoa lava. E faanoanoa lava. Leaga ua le o lea. Tulaga la lena. Na uma lelei le taimi o fevataua'i tamaaiga o le atunuu. E le i mafai ona tulai mai se tagata se toatasi o sona aiga ma sona itumalo e pulea Samoa. Afai lava na mafai ae ua na o sina taimi, ona toilalo foi lea i se isi tamaaiga. E oo mai lava la i le taimi lenei, ua tatau ona mafaufau loloto i ai le tamaloa le pa lea. Fai mai le talitonuga a nisi, atamamai faafilosofia faaleaganuu. A o kamaga e e faatigaina faapena e e ta te faanoanoa foi faalagina e ave i lo tatou Atua. E tatau lava ona o tatou lagona le faaeteete, lagona le faaaloalo, e tatou te talanoa ai i suafa o lo tatou Atua. Ae fai mai talanoaga a isi, o la e silafia lelei lava e le tamaloa la i le lagi. Tamaloa. Liuliu i ai le tofa. Toe taga'i lava i ai. O le tamaloa e ave i le tagata na fai e le Atua. Ua na o ia o se tagata. Ona tuu faatasi loa lea o mea ia, e leai e le fetaui ona o tatou faapea, o le Atua o le tamaloa. If he is a man, so let it be. But God is God. Man is man. O lena. E le mafai ona tatou tuufaatasia because o tatou lava ia o tagata, o tatou o tamaloloa. O tamaloloa na faia e le mataisau e paia a le Atua. A o le Atua ia o le Atua. Tau la o se fautuaga e avatu o le tatou polokalame o le saafi e le faioa. A o tatou aumaia le Atua e faatino ai se tatou talanoa, faalagi pea o le Atua o lo o silasila mai fofoga o le Atua i le lagi. Gagana faaaloalo. Ae le taitai lagolagoina e lou lagona ma lou manatu pe a faapea mai se talanoa a se isi. A le isi foiga, e silafia e le tamaloa la i le lagi lou sese i sigi i meaga. E ala la ona ou le talia le fautuaga lea e fai mai o lou sese, ona e le o le faaali mai ia te au ua ou sese. Nei e ala ona ou le talia, ona o lou le faaaloalo i le suafa o le Atua. Ae a sao la ona e aumaia, ona ou talia lea o lau fautuaga i se mea ua ou sese. E ao lava ona o tatou faaaloalo i le suafa o lo tatou Atua o i le lagi. A o tatou le taua lona suafa, e pei ona faatulafonoina ai tatou e le Tusi Paia, aua e te taufua le suafa o le Atua. Aua e a? Ia o lena ua aoaoina ai tatou. Ia e tau pea. O lo o silasila mai lo tatou Tama o i le lagi. O lo o silasila mai lo tatou Atua. O ia o lo tatou Atua. O ia o lo tatou Tama o i le lagi. E pei ona faasuafaina ai e ai? Faasuafaina ai e lona alo o Iesu Keriso. O le suafa lo matou Tama e o i le lagi, na faasuafaina ai e Iesu Keriso. E ala i le aoaoina o lona ausoo i le tatalo. Lena. Le vaitau la lena ua silasila ifo le Tama o i le lagi, e le tatau, e le tatau lava ona taitaia e se pule malosi faitoatasi a se tagata se toatasi ma sona aiga ma sona itumalo le atunuu o Samoa. Leaga o le atunuu e tutusa faatasi ona talitonuga ma le mamalu silisili ese o le lagi e mamala e mamana. E le tau faatusatusaina mea a le lalolagi i mea a le lagi. Ae a tatou gaua'i faatasi ma o tatou loto e saili mea, leaga o meaalofa uma a le Atua mai le lagi, o lo o mafua ai ona mamana ma mamala mea i le lalolagi. Lena. O lona uiga, e ao lava la ona o tatou amatamea i le Atua ma faamuamua pea le Atua. ona o ana meaalofa sasaa ifo e faamanuiaina ai mea o le lalolagi, ua taupaiaina ai foi le lalolagi. A o lea la e tulai mai ona po nei, le fia lalamua foi o lea tagata e pei ona ia poupouina ai mea uma i le atu Samoa ma lana faigamalo, e le i mafai ona tupu. E le i mafai ona tupu. Ia o lena ua avatu se vaivaiga a le Saafi o le Faiua e ala i tulaga na poupou mai e Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, ina ia mafai ai ona tino ona manaoga a toe tulai mai loa e tauave le Paeaiga 17 o kometia ona ia pulea loa mea ia. O measina a Samoa e ana eleele, e mamala. O measina a le atunuu e ala i ona suafa, e mamala. Tainane foi, o le loto o le tagata faigaluega a le Malo ua aveese faamalosiina ae momono i ai nisi o lona aiga. Ua silafaga le lagi ma ua faafofoga i le oi ma le faanoanoa o loto o tagata o le atunuu. Lea la, ua faafofoga le lagi i le oi lea. Mafua loa ona tofi le susuga i le Laauli a le Malietoa e ala i le musumusuga a lona Agaga Paia. Alu e fai le paki. A o ai na tofia? Tofi mai e le Aiga Sa Tupua ma Malietoa, le paia o le Aiga o Mavaega ma le Faletolu i le itumalo. Alu e fai le paki. Musumusuina e le Agaga o le Atua le paia o le itumalo i lo latou tofi ina ua tuli i fafo ma le Palemene. Sau loa e alu e fai le mea lena. 7 i le 8 masina talu ona tapena ae fai le faiga palota na filifili lava e le Atua. Na amuamu i ai ia uso matutua e tino lelei ma aulelei o Tavita. Na i ai foi le loto o le perofeta e faafefea ona manatu le Atua e tofi lenei tamaitiiti o le ui'i o le fanau, ae ese lava tofiga e finagalo i ai le Atua, ese ma le manatu o le tagata. Lea e alalaga mai supporters a le HRPP o tagata valelea e le i o i ni, e le i iu ni aoga, e le iloa faavasega le faaigoaina o tupe e fia miliona ma le 900 miliona afe e faifai lava nai isi. Ioe. O polo foi a kama makukuaga, e na ona faasalavei solo faapena ina ia faasese ai au kou channels. A o la e lalafi mai tua le mea moni. Se i outou taufetuli ane ai ma alalaga i luga i le masina. Ia la e folau le masina ia. Ona tou alalaga alalaga ia ma kou gase iga age ifo ai. Talofa e. E le i a'u le faamoemoe o nisi o tagata tautaua i le Tusi Paia, na o latou faagaoiina le leleiga ma le amio e tonu e fiafia i ai le Atua. O lena e faifaimalie atu lava. Ua na o si tamai mea lava, pisa mai. Si mea itiiti lava, fasa mai. Ioe. E tatau lava ona mafaufau, tatau lava ona loloto le tuualalo o lagona po o le a le mea ua tupu. O lea e taofiofi ia numera sese o le iuga o le faiga palota. Aua ne i galo. O upu na e masani ai Samoa. Ae o lo o afifi ai i ina le paia o aseta o le lagi e ala i le agaga o le Atua e mafua ai ona mamala ma mamana mea a Samoa. Se i faaiu atu lau tala i le mafuaaga na ou aveina atu ai le faamatalaga o lo matou nuu na ou vaai ai i, ma, i, i mea matautia e atagia mai ai le mamala ma le mamana o mea na fai e le Atua e ala i le atunuu o Samoa. E i ai le Saina na malaga atu i Samoa i le vaa fagota mai Saina. Sa tau i le uafu i Matautu. Ua iloa uma e talaaga tupulaga Samoa lena tala, seivagana ai tupulaga fou i nei aso. Saina la e igoa ia Saito. Le vaitaimi tonu lava lena, ua amata ona sua atu uta palapala e tanu ai le togatogo i ina i le afioaga o Moataa, e gaosia ai le faletalimalo lale ua tu mai ai nei i tai i Taumeasina. Ia, ua manava la galuega a le alii Saina i totonu lava o lo latou vaa i le afiafi. Ia ona sauni loa lea o le alii Saina, ia se i alu e savalivali ma matamata ma matau uiga o lea taulaga fou o latou taula ai. Ia ona sau loa lea o Saito. Fai mai la na pue e Saito le taxi a o i ai le pisinisi a le susuga ia Pila Patu i ina i Matautu tai. O le avega lava lena i le taxi. E le i oo, e le i toe oo Saito i lo latou vaa. Na nimo atu lava ma Saito i lena vaitau, nimo ia. E oo mai le aso, e le i maua. Ae ua maua le tagata na, na faasiotea Saito. O le mafuaaga lena, ou te talitonu ia, e galogaloa ma mou atu mea ia faapea i lo tatou atunuu, e aliae mai lava. Ma tatou toe maua ai foi ma faalogoina ai talitonuga ia, e mamana toe mamala mea o le atunuu o Samoa ina ua faaali i ai le mana o le Atua. O le a ou le taua lava le afioaga ma le suafa o le alii ave taxi. A ua mai nei, ona avatu loa lea i uta i le matou nuu i Tanugamanono. Sa i ai le fofo taulasea e matautia foi. Ia ona avatu loa lea fofo. E o ia la le alii i lona tua e faasolosolo atu i lalo i le pito i tua o le ua, e tau la o le fuataua. E o ia i le tiga. E fai mai e tatala atu le lavalava o le alii. Ua ali pogaifi, ae fula, ua mumu ua koe a o se pei o se o se o se mai foi lea aloua, toe a o le eu pa loa. Ia, tago atu loa ia le taulasea o le a ou le taua foi le igoa o si fafine lea o le matou nuu. Ae atonu o faafogafoga mai tagata o si o matou nuu i Tanugamanono, ia o lena. E tago atu. O le fula lea e fula ai le tuaua o le ave taavale lea na alu ai Saito, e foliga mai o le shape o le fagu. e pei e foliga mai o se shape o le fagu. Le fula lea e fula ai le tuaua. Ia ona fofo loa lea. Na uma loa lea o le fofo, ia fai atu loa ia le taulasea. Ia alii, e lelei lou tau mai o le mea tonu lava ma le mea sao, le tupu ai lou mai. Leaga o lea ua maua e i ai le mafuaaga ua e gasegase ai faapea. Ioe. Ia, ona tautino loa lea e le ave taavale. O ia na avea Saito e faatafao. Ae na pepelo ia Saito, se i la o i lona aiga se i piki mai e i ai lana mea ua galo, ona omai loa lea e o e tafafao. Ona oso atu loa lea i ina i le tulaga tonu lava lea ou te taua i le togatogo lena i Moataa, lea na tanu i uka palapala e faaea ai i ina e fai ai le faletalimalo lena i Taumeasina. Na oo atu loa i ina, ia, o le fagu Coca-Cola a se Saina na uu atu ai na faatau, ia e inuinu ma savalivali. O le fagu Coca-Cola lena na ta ai e le alii avetaavale ia le ua o se Saina ma maliu ai. Na uma lea ona taumafa o le fagu Coca-Cola ua oti foi le Saina, tiai le tigifagu, tanu ma Saito i faaputuga palapala na i ina. Ia, a o lea ua mai, ua tupu mai ai le shape o le fagu Coca-Cola i le fuataua. Ioe. E faaalia mai e mea o le foafoaga, le mamana o le Atua e faaali mai ai mea ia, mea lililo faapea. Na omai tagata faapitoa mai Saina e sue, ma aumai a latou masini faapea e faigofie ai ona sue, e le i maua. Leaga ai na uma na tanu Saito i le po, o le po o le weekend. Ia, ae usuai atu tama faigaluega i le Aso Gafua, ia mataulia foi o le suaga o le mea. Ia sua atu i o, sua ane i o, sua atu i i. Ai la ua malepelepe, vaeane le faafofogaaga Samoa. Po ua faapena ai le tino o se alii, po o le mea ua tanumai i lalo. Ua le mafai ai e le malosi o masini mai Saina ona maua latou tagata na sue. Ia, atonu e aoga foi lou talatalanoa. Ia, atonu e ono manatu ane ai ia se isi e fai se faamanatu, se maa faamanatu o sia foi Saina i ina i lena aoga eleele. Ia, a ua na uma loa ona konifesi ia le susuga i le avetaavale ma maliu ai. Na uma loa ona tau lana agasala, ia, ma uma atu ai lava ma lona soifua. E i ai foi la isi mea faapena, na tili atu lava i uta i le fomai lea o le matou nuu ma maua ai. Ia, ae pei ona tau faapulapula atu ia tulaga na e ala i talitonuga o lo tatou atunuu, ina ua faatasi mai mea a le lagi e mafua ai ona mamala toe mamala. O fuafuaga a le tagata faamaualuga na ia faia taitaia lo tatou atunuu, ua le mafai ona tino mai, leaga o le finagalo ma le tofa a lo tatou Atua e pulea saoloto o tatou tagata, e pulea saoloto foi lana fanau i le lalolagi nei. E le mafai ona pule sauaina e se tagata se toatasi lana fanau i le soifuaga nei. Ia, o le tatou polokalame lena o le Saafi o le Faioa mo lenei aso. Ta atu se pese lea mo i tatou i lenei vaega o le tatou mafutaga ma le polokalame a le saafi a le faioa i lalo o le auaunaga a le soifua. Nofo ma mafaufau, mea ua le taulau. Lili o le vao o oe o lo'u au. Valasi manulele o le vao e te talia si o'u mana'o. Ina tatala mai alofa Mana'o e mai mai lasi o'u tepa fa'asi'ulagi o te folofetalai pe ata fafesaga'i e te alofa moni ia te a'u ina tatala mai alofa atu. Naunau i le ufi ae fefe i le papa Tau maoo tau sala Afai ua e musu sau se i fai mai Momo i tino le masiasi E finagalo tau sala Ata upu i fai magaga Se le manava e lele ma le atamai Ae fai pea ia talitau ane ai O faiva o tamali'i o le fetalai. Sau ia le manumea Soia e te musua'i Uiga tuai ua ou masani ai Ua e gasegase faafia sili e faafia avi Lo'u mana'o e o le atoa'i La e tau agafau e tau pea ma lafo atu Nei e pea mai ua ou le mafaufau O le atu muli si o'u vaa Ae inoino ia na tia ifo lava. Naunau i le ufi ae fefe i le papa Tau maoo tau sala Afai ua e musu sau se i fai mai Momo i tino le masiasi La e tau agafau e tau pea ma lafo atu Nei e pea mai ua ou le mafaufau O le atu muli si o'u vaa Ae inoino ia na tia ifo lava. Ae inoino ia na tia ifo lava. Siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray, ia e pei ona faaiuina atu ai la tatou auaunaga o le saafi o le faioa i lenei po. Ia ma o le manatu foi ua tupu mai, ia o le a po ai foi i le tatou po i lenei aso Gafua ma le auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia Samoa. Faafetai ona ua Maea filemu feau ma tiute faiva o lenei aso. Tatou tuu pea i le Atua lo tatou vaivai, na te faaatoatoaina ni vaega ua le oo i ai se tatou faatino ia lelei, pe le aliali ai foi so tatou faamaoni. Tatou avatu le mu i o tatou Atua, o tatou manatu ina ia faatonutonu mai pea ma aoai mai i tatou, ina ia aua ne i faapeaina pea lo tatou soifua ma le ola, ia i mea uma tatou te fai. A ia o tatou maua ni lesona, ia ma aoaoina i tatou i ni mea ua faaletonu ma faatamala i ai, ina ia toe tumata le upega, ia ma toe faatonutonu ia tulaga uma ona mafua ai ona le mafai, ina ia mafai i le aso a taeao e lua ma le lumanai, pe afai o a ni lavasiga o foufou i ai. Ia, se faaletonu foi o le gagana, e tainane foi ua le tautamalii sa matou taga, ia alofagia lafo i nuu le aina ia faaletonu. Ae tatalo pea i le Atua ina ia maua lo outou finagalo malamalama e onosaia ai se faaletonu ma se vaivai o la outou auauna. Ia, o lenei po, ia, aumai e le Atua ona manuia i luga i ina, ia itiiti i inei a tatou toe laulua feselafai ai foi i se taeao muamua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, o la outou auauna soifuaina, ia faatasi ai ma le tatou inisinia lenei po le susuga ia Tuilaepa Sua, faafetai Lio Sua, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua. Te tangi ai nei lou loto, ua sola le la ua goto, ua sau foi le pogisa, pou atu le malama, ua leai foi so'u fiafia, auā o lea ua motusia, e uo sa pele i le agaga, lenei ua tava i vasa. Tiga lava so'u naunau, o te alu o te le toe sau, ua lagi ai o si au pese, te uisi o mafaufau. Lusi o lou loto atoa, o lou tino e te le toe iloa, ua na o lou leo vaivai, e te faalogo pea i ai. Tiga upu faasausili, na momoli mai e le savili, ae ou te le amanaia le Atua na te silafia, o lou sao tutuila lena, e vaga o tupulaga, tofa powerhouse tofa, o le ata teatea. Tiga lava so'u naunau. te le toe iloa, ua na o lou leo vaivai, e te faalogo pea i ai. Ai ua galo le alofa, sa faia i aso ua sola, ia ma fesoasoani, ia limalima faatasi, mauga e e te le mafaia, na tatalu o au galuega, o lo o gagana pea lava, e oo pea i le gataaga. Tiga lava so'u naunau, o te alu o te le toe sau, ua lagi ai o si au pese, te uisi o mafaufau. Lusi o lou loto atoa, o lou tino e te le toe iloa, ua na o lou leo vaivai, e te faalogo pea i ai. Ua misia lava oe fatu, tio e le faagalo, Rino o lou uso, Paulo le uso malo, Lusi o lou loto atoa, o lou tino e te le toe iloa, ae ua na o lou leo vaivai, tou te faalogo pea i ai. Tiga lava so'u naunau, o te alu o te le toe sau, ua lagi ai o si au pese, te.